le pulu vanga olo tato ola Samoa se tula mai matato I foatu Le pepele wa whana mai o iolo tato mata Wa mawai lo sauro tonga mai ai lo upo O iole ala upo moni ma le ola Pese ma alama fia Wa whana mai o ia O sana ma aleluia Te tamalea na maloia Le pepe ua whana mai o tāsai Pese ma alama fia Wa whana mai o ia O sana ma aleluia Te tamalea na maloia Le pepe ua whana mai o tāsai Tia ia e fefe So ia le fa'a mai vai Ua sila fia no tani Ele alofa mai Ia whaitania me puhule Ia na mea e whai E mafua ai Sau pese Pepese whaapetai Tangina wha'a alosi Tautuaia Yesu Bibi ilona alofa Pasang mafa'a manu Ia whaitania me puhule Ia na mea
Sipo Maria le kale CPIPC mai tamaki le ali ie le atua. Tavito le mai le wa tolu biru te wa te ai le tulai lima i le tautua pa wa le Radio Samoa su lima i batoru a mo le fiafio le sa su lima o Februari du o duono taitonu. Lo mnuian mano tato tunu ia maise o le wa mai po ita po inga le tai au fa malor fa malos fa malor fa malos Amir vi inga dia tua matut fa malole a tor tato tunu e kane sia fia ya maso le fangarong pa ia ne tua sa pe ngai mare fola ina o le tala le su ke riso a wani nganga mo ia molon malofa tai tau tua fa o le Radio Samoa su lima i batoru a mo ia o mai pole taimi o le programa le fionga loia Por tua ia lulua ia li o Linda Woodruff pe ona masani ai foi te le lava o tula fono le o fa matala talaina le fionga le partua loia ia o Linda ia mese o nisi o tulanga ina ia awan le ifa alua pe sasi ai pilangano le malo tato tunu a tato nofo man lama le anga iluma e nei po se mea la tato wo se ai le ase me e bo e silfia ia o ngā atu nunga nei program ia amelvi inga ia tua ia tu mau pele ma losi ma amel pa tai ia o Linda McCollins ia wa pola tau tua matuvela manu le tunu ia mal no foano ia be fa tau ba le ona fa ma fong fa le o polenga le Radio Samoa ia mis fola to le tunu le penga le Sophie ia ma tot fa ta no fa tu le nga fa no lo fionga lo ia fa tua lo ia li ma lo le sei fo manuia ma lo fo na ia fa ta lo fa tu lo fionga taito e fatalo fatu fo le pa ia malu Samoa fa fonga mai le nei e fiafi ai mai se lava i le pa ia malu fa fengainga i tato e kale CSS i le nei fo ia so e fata waina ia la to finga manga dwenga la to te fai e tono tato lotu ia ai faftai le lofo le tua o tato to e mawai foi Ele nei fata singa mo ilava tau tele o fata fa le tangata fa le no ia ai fata le li nei fa manuianga o tato mawo mafai eta no na tato fiso ta i fa pene lungo tato le tio fa fata fo ia la o le pulengo la weona le pulengo le tio tato le tio ia lo fionga tato mo auto mo nga lue fo ia wa
o le uli mawhaatasi lava o tātou i nei ngā ruenga whapene e mawhai ai ia tātou pokalame mawhao o atua i fo ini mea o tātou i loa whaale tangata i o tāsi i pa ia malu e se tātou atunu o le auna lava ia atonu e au ngā mawhisosoani i o tātou wola awa o lo lava tātou ngā whaale tangata o mea manui a il tangata i tō tāsi manui a mai lava i tātou. A o nei mea uma e tāsi lava le amatanga o le alofa, o le leiti ia maoponi, ia le pi i tanga wha le tangata whea alofani, ai a fwoi, ai awa tali tuali maina, ia ni si mea le fitau i maltato wolanga. Whaftai le atua o tātou toi peiloa i le nei aso. O tāporo kalame, e fia tal noa ina ia le afoi, le petition, le ana tā wofo ia na wasi la fia le telo le whafonga mai, na le ana momolia e le fionga anai, afa anai, i le palemene, na iasu talwai nei. Ia whaftai foi i le fionga anai, asa nai ilona ia fo i tau mawhai e soani i tangata e le ngata nau tangata Samoa au tangata o le Pasifika uma i mea o laina te sila fia e le o tatau ma le o sao na whai mai o lo whaawa upea e le afoi le maloni i sila ma tangata whai ngā ruenga ai pe ale tal te tala la ia tangata o le Pasifika ma whaali mai ia mea o loo le o sao na whai o loo a whai na i tangata Pasifika ia e whaawau lava nei me whapene i le ini me fituia ia whaftai fo le tātou palemia i Samoa whapea fo le palemia o Suva o Fiti na o whalongoina o la o lo support po o lo tutu whaatasi ma mea o lo sa talo sangaina o lo talo sangaina e anai i tutonu o le petition ia manai foi lava whalongo i lo taita tangata whatauwa i le telo tangata sa lato wai i le palemene i le aveina i tutonu o le petition e whaali atua i fo i tangata o New Zealand ma le palemene o tangata Pasifika i tutu whaatasi i mea mo le ola ma le manuia lau telo tangata Pasifika e se manai o whataita inga whapene mai o la taita lava pautuanga i o tātou tangata mo tangata Pasifika tangata uma ia tātou maua pea ia le anganga whapea o na tutu whatasi i oe tu whatasi ma soani leisi wana amai le atua ia tātou ia nei mea tau teiloa ia le na se manuia tasi ai o tātou ia fola i luma o me mawhai o na whaonga ai a wale o la lau tele o tātou tangata ai le ngata fo li tūpulanga tātou o mātutua ai whapea fo i tūpulanga whai ai o tātou whanau ia lātou tilitilo mai i mea tau te whaia mawhai nei whataita inga pe au o mai le aso le wala au o le tua ia i tātou mātutua ia whaftai fo i lea i tamali ia anai afa anai mo le tau mawhainga ma nei a lava le whaalongo fo iwa momoli la le petition le i le palemene ia Winston Peters ia awai ia fo ia taimi e se manato Winston Peters ai ilo wa lava i taimi o lo wa ia so lo ia ma ia fo lava mena o talo sanga ia e se le oponi me na te goe te tau na fai lango ia lango mai lava sa ia fo mena o faia ia na tula i lava sa i North Shore ma tau ia fa mai ia tu mai la ia o se yo totala le mele ia e fengo fia lava ia o isi lava me ia fa mai ia pe ia e fa fo ni ma foi lele tau fa pe mai ia vai o tamai tai ia o tamai te whalonga mai ia o le tau whaaliliana tu lou la mai ngana a whalo ia le silo ia matutua ia o le mea mana ia lava i lea
i le petition line of its ton wa ole auna la le petition e talo sanga i le malo New Zealand ia fa tutusa le fainga o talo sanga tangata mai le Pasifika ma apalai e isi ia a tangata ia se mai ia tunu o ono fulu i le laulangi e fai ai a fai ia si singa mai a tunu tangata mai le tunu o ono fulu ia tawa ia e fai ngofia lava ona fa Italia ina le telo immigration New Zealand la to apalai o le fatata inga foila o le fainga e matua ele fea lava ele fea le tutusa le fainga o tangata ma nei ala o le melna le e fanga e tia e fo lo taita loto lo vai atu le petition ia a tonu lava italiana i dola ia na ona no fo lava o tangata Pasifika ma fa pe ia o tau te pisa o lo le tau te nei tu no le ai e ia ta to wa ia tau e ia ta to wa ia tau te faali o tato manatu ai mai te lava e ia tato wa ia faale tangata i lalo tu la fono human rights laws a New Zealand ma tu la fono fo e pui ai ia ai tatau tangata New Zealand malava le sai ni New Zealand i tu la fono la langi international laws ia o mela na ele tatau na tato fa tafai i me fa pe ai lo ia me atangata Pasifika e moni lava me le ave ile petition i tutonu ona afia o mai tatu tangata o ka le tele o me tatau ona e fisili mai ia tangata o le immigration e o mai le taimi sa wai wo fie se fulu i tu lai aduai ia a faila te tango faisa o lava ia tutongi fa alo ia pe o tutongi o atamata upu i Engelani me tau intellectual properties ia fa i Colin ma u Engelani i Peritania ia i Europa me fa pena ia fiola e tai fie se fulu afe ia ele a fo i tate iloa ele tatawona faia na pili a wai e o tatu tangata i e tate malama e mo e ai fai pili me uma wai e tatawona tsongi ma ave fo i tonu pili ala malo ai tate tau ma fai lava e se lava le tau me fai ei mea tangata Pasifika ma tau tangata e lopa i e fai ona ele ese sengo tua inga ngadwenga falu ia le mela te taloa tuai. O le whataita inga i mea sa o le ave tutono o le afo petition. E iei se tangata whai pisimisi o le afo, tangata i afelika o le tama e le tangata matua. E iei o e fia saula i New Zealand nei. E sau e asisto ina palangi o le New Zealand. Ona la te iloa i ia o le titi le tama. Masafi soani malosi iei le to ina mai New Zealand te alua i foi o to ina foi nano foi ngā ruenga le Pasifika, Amerika o le tamaloi o le anthropologist ina te iloa me tau culture po me tau anga nu o isi atunu me whapena o le alofa la iei le tama wa pea se whainga o lo Natali o so Natali fia saula le tama e vai ono wa matua so ino wa ova le valusipulu mai whaale o malosi fo ia fai mai loa so really mai lolo sam famon mole ia tea pe ma fai ona o tau ma fai fia sau e asi pe alua tolu masina no fo ia vai e taua ia o sion tama fa alo foi le ele toina ia na toi alwele o tama fai na pisisi e mo e sau ia inga mativa ia felika o le tau ma fai o nei tama e se tama fo e fi nau lava i mea tau tu la fono me fa pe ele o se loia ai o lai wa mana ia na pisinisi wa fa tau na fanua e lua free old in me lai no foi ai vai o e avatule apalai i New Zealand ai mana o New Zealand e a mai fa mau ninga o tupe na fa tawaia na pisinisi ni o tupe ai fa mai e avatu mani fa mau ninga o na tupe la sa mai e New Zealand o tupe la va ia le o tupe ni stangata o no foma fa ali ali mai ai a sa New Zealand ele o ni na tupe se va ai ia o to fa ia tu ai o te lo lava wa te lo foi te fa ia me tangata mai Engelani si amani pe o mai ton ia
ai na watu ata watu tangata nei o tangata fai pisinisi o le proof le la to pisinisi le haya ni su enga awu ile o meta o tupe e mai ini tangata mai tununa mai peretania mai mai siamani poni mai Amerika mate faia ese lava ia fesile tu mai le immigration mo na tangata mal tangata Afrika mal tama Afrika le ia pe wole fia ia pa mai Afrika ese le angol fengo tu la pono pa ia lava lo on sai mal pale awai ele o le fai tu la pono lava ia fai la to o le mela na te whawhitai ia il tatou taumo whai. Malisi me o le vāna i o le taumo whainga. Ele nga o tangata Samoa o le taumo whai ia isine. Pasifika ako. O Pasifika ato. Ai moni lava i ele me o ie pela ona o ta uol tama a Felika leo te taumo whai ia il teimi nei. E sa wewa ia istoi ina le na anga le ia te ia wa leva tau wa tele tau sanga. Ai le ongalo nei tama ia e aula i titili tama le ongalo la le tama o le ma wole o langa ma wana pisinisi ia ma wo foi na fanua na o ia ai bui bote ile avatu le apalahi ai sau i tala immigration New Zealand e avatu uma fa mauninga o tupe ia oh ma avatu fa mauninga o pisinisi eta o pisinisi ia o pisinisi fata ia na tupe se bai au fai atu matal no makalun fate e sele tu sel faingo me ia ma le faingo tangata palangi o mai Engelani ia tau te faia ma mai siamani pe o mai fo Amerika na batu lava abatu mal fa ma ningo pisinisi le ai manisfisi le to fai meni meto tupe ia ai pangale e fa pe fo la me ia o mai ata to alota i te faltuanga ele fieta watu tapo kalame a o fatali ia se fai unga mai le petition fo mai ia le fionga anai ia mana ia lava le lo lava papale lava papale le sai ma fa usi tai pe I me fai mai ai awale le afoi awale le tawi masui iai ma awale le mawale ya fu ifa pe le lava le onu sai ma tusi ita iai awai tusi tuloa fa pena ia o ka me o iai wala utele ai le anga ma le fainga tal faingo me e tate lo lava ila tanga luenga le se o le fainga ma le ese se ngol faingo me ie fai I apalai tanga ta Pasifika ma me fai a mai se lava me tau tupe taito awa e fai atu lo le fie sawi tangata le New Zealand e asi mai te nane lava e fai atu le fie asi mai a inga ai fai mai ia tau mai pe fie li tupe tau mai pe fie tau tanga pena so e vale so e vale ia to e fai mai ia a mai ia le a mai ni fa mau ninga le ni fal pui ngau nei tangata se e peita to tangata e fal pui uma ia ole pa ngata ia e o foi ate I te tau le lava le ona sai ai tu lo lava e te talo lava le li e so soni mai ia fo mai ia lava le ona sai ma te tau mo fai ia maua pea le anganga e fai le ngā ruenga wale manuia lau tele le manuia ona I tangata lai tati tau mo fai e fai ma le manuia lau tele o tatu tangata mai le Pasifika ia wae le whape foi na sa mo fai o lo fai foi me mo tangata mai fiti mai si atu nu ia maniwe me whape na ia ole e whape na lava ole si meta te o foi e te nane lava na avatuni mea foi e tusi lungole o se tau tōngol tuspa ia ai toi a mai lava Cecilia e tawatu kalia e toi talia ai ala na fai I tau tongol tuspa ia pea fai o tangata lai te fisosoani iai o tangata lotu ia o te fai ia I tangata vai na sila fia o nei me tau te le feoti ma aveni tupe ma ia tato fai me sa o male ami o tonu I lumo tile panga ale atua ia atatu a ulo la le me la sa o na fai la ia e te fina ngalo malia e te fie tau tolu tuspa ia si sila le ole sa o le mele te sa no ai na abele ia te tonu
ia e fe tele au tatu tangata lotu fa mai ia wale lei mana ia na mau tele roe te mfaina pain me fa pena ala mato faia ia ai a batu tau tonga a tu sau Ko fe sili mai ho. Ia fe fe sili mai fo ia o fa pe o te fiolai ia ale me la le wa ale o me io tau tonga ia mana i folto ta fa mana to atu pa ia man mana ia le fa io me tau tonga pe ave tonu ia me fa pipi ia i pe pa ia au mai ia au nei to ia feeling ia mai awa ave lo ia au ile falfa masino le high court po le court of appeal e fa nga le tonga le na ave tonu feeling ia lo al fa masino le me vole talia ina ile immigration le me le awa le tonga me se le evidence po fa ma ninga alo ia na e tonu ina i tonu falfa masino ai mai se lave ia falfa masino mawolunga o le mea foi lana ta te fia ia e fai tautonga e mo i alu le taimi ma tupe le taimi o lai fai iai le sauninga ma amatanga i me ile amatanga o le avenga i tonu te fai lava i tangata mana ia le fai o tautonga fa pipi iai pepa ia tau te fa moe iai avela i tonu iai se fa le tonu nan tu e fa ngā lava i se apili e ave le falfa masino ai le tu e tau faina e le tu e tau tusia ai fa ngal na le to ye fo ni tongi na ona ave fata se i tonu ma pepa e ave le falfa masino e mo i tongi le tangi tonu falfa masino ai le to e tongi e pepa ia wo umana na fai le luia ia ole ala na ma na ia le mele na ave tonu e afa na le mtau mai talo sia tu manuia i tato ia manuia le tama fainga mai faftai fo i le oponi o tangata Pasifika umala wai ia na tangata Pasifika ele o afoi ele o le malama male o ia nisi e pei o le fionga fo ia anai e soani iai ia leo la mana ia mai le lautele manuia ai e manuia o mai fo lava la to ia nai tangata man tu yo tato e me fa pela sanga tau tpaia elena tele elena ona le manuia o le tangata le tato soani ai mana tua a manuia le apalai el tangata poni matua wa le tele au me fa pe le o te faia o le apalai a matua grandparents po matua o matua fio mai ai tamai ti mo mai ai grandchildren mo mai faisina taimi fo le mo lato fanau o mawale ola e nai tangata matua ia le tele la na e vai e lo ia le immigration New Zealand fa pe ia vai le o to e fengal wenga ele ni a inga ngal wenga e o mai sa mo fela ni tupe o mai o la ia o le winga le na la fo ia tali twali mai na lato o sa mo fo i ai e fa na walo lofa e matua e sa tupe mata mai ti e fai ia me ai ma lava ma menu no ko matutongi menu no foi matua pe nei ma mai foi e tausi ai lato io e tausi ai tamaiti e le tau fa pena tupe mai tanga lo matua malto ina lai o mai ai le va ai ia ia tanga tole immigration le lo tele fa pena o tanga tu si malaba la lona me ya o lo se a inga ele o yesi tu pesilo matua ma se to ina le pele fenga lenga la o mai sa mo se no mai tua ai le o la lava tanga tu si la ia o le o fai mai sian tamale o ia pe fai se tau tonga tamba New Zealand fa na wi New Zealand le la to vaia pai ni tupe sa taula na talia ina wala ava tu lungo tau nga lo ia lungo tu spai au le tele la vai le o talia ina mai ia na walu lola ia apili le high court ia no sta mo mai ia ia ave foi na apili tele tupe matai ia ruai ia malisi me tele tai me e aruai ala fa tali vola I voi lo tangata ma ele lo aso ia sa wai le bala au pa ia le ia ola fia o mai a nei lava e fito so I solo
e tangata i laenga lulu e tutono o le immigration me whapea, ia sa mo ai, whaftai fo e lea tamali i malona leila petition. Ia ai o le talo sanga ma le aunani e tō ma o matai on saima. Ia ono sa e lava, ma usta i wha o ngā pea i taimi nei, mai loa o la e lava fisili mai, wha mono mole a alu taimi i lo taita ofisa e whai ei tau tonga i lungo tuspa ia e matua ia o ngā lava tau tonga, e mai se lava fisili lai au mai me tau tupe, a wai mana o lava la tau, e na whaasino atu lava nga o le bank account al tangata lai sau. Lai ei tutonu tupe i e whape au mai e o lai pe asau e visit New Zealand, e asi mai New Zealand, ai tātou ngā lulu e whaatasi, o boni le whea alwhani, ma tau mawhai. Ia tau mawhai lava ono sa i pe al taimi nei, ma usta i pe i tu la fono, alu se lo i e mawhai o na fisoso ni atu. E tali me pe o na o tā ua, o tele o mea leo mai deo tatu tangata mani tupe le eini ni bank account i Samoa a o lae iei whanau i nei wha e o lae man na o tamaiti e tau si e la tolu matua ma tongi tupe ia mea ai ma lava lava whime no fuai a ma i fo i o tutono o whale mai me whapena ia i tau loana a mai ni tusinga ngā luenga tamaiti le New Zealand o lava ia tusala a le talieina mai New Zealand e mawhai lava o na aveloa a pili le High Court ia vave ai awole i tosoina ma le mawhai mai e le ai ma le whea ia ma lo lava ia a o le melna e peina o tāua e le na tātou Pasifika o nei mawai o le po i whapea ia nai tangata uli mai a Felika o lai whapea e a fui o tangata uli e le ni a inga o le vaenga le oni tangata a mau o a Felika. A o fea mai e tupe i e whaila topi sinisi, o fea i e a mai e tupe wha mai o mai e se piesa wai New Zealand. Ia a o tātou e whasa oina, a ia maua lava ia le tō wha mau ma ono sa i me wha penei wai whainga tāfo i matele i staimi. Ia me wha le tonu e ofo i ita whainga ruenga ai, ia e lava taimi e tau le maua i le ono sa i telo me wha penei. Ia tātou tō le li, il tātou wha moe, ia ma u lima whātasi, ngā lua whātasi, ia whawhai ngofia e nei, me whai, ia ma tatalo fo il tau mawhainga na tau mawhai ei, ia anai, a tonu lava e manu ia ai le lau tele o le Pasifika, ia ua, tū silo atu fo iwa awharatai tū la, e se pesi ua pēna. Ma tango pia ane, ploa ka proklamea mai se o lau, saunoanga ia matana po itulanga uma e mese lava o leo porsi pil marata to no ta upo pe ona e tano ai ia o lawa tono le baitele pe ona fa ponga i foi tam pe foi tam tawa ana bane o pa ia mo man anai apa anai ia mese fo ma malu le tono sa tu pa tasi ia ma langa to le pe ngofie ma mau ana le ro me tupo ai la tono pongi abe e tato fa mano pena sa no o ninta il malo le atu no o tu fa tasi ma nosi ai va pe tu mai se ta un paio pongi fa mo a tu mama sia e le ola ese mata la mo ninta wai le ya ele ya mo dio va a pero por atu no e le fa tu nuina po e ma ol malo le tu no ya le fa pe tai le pe on to va pongar pa tai le pe on lawyer par tu ya do wa eli ya ma abel pa tai ya nai apa nai me se lo ma malo ta tu no ya ta to mo pe o la no ai mo ai ma no ai ta to mo pe le on sai ma pa le ta dia ma lau ta talo le va pe ta to fa ta tali ya ta to tu au si le fiere li me uma fai la mai se sila le li au nga mo ta to uma ni me uma e tani ale li lo na lo fa mo na ngan lei pe na lo fa ya ta to ta la ba ya ta to on sai la ta mi le o uma ona ta no va sa ma na ia po fiong po ya Winston Peters ia la we tono ba telem ta po la postulanga mai e po ia
mua lua ia lava pena po ia pa ponga malo tato no tulanga ia tari tonu a o ma pana loto ngalo o linda mo tangata e manuia tato fa mo e le tato o pongi ma talo patasi ia pa leo ai le nganga pa tai o linda e po la fionga lo ia o le wa ili ia pa ma ponga ta mo le tato tato tunu da pe ngalo tofi ia me se po i le po le ngale radio samo amatu pa ma no ma pa tai ai la lo fionga lo ia me se po i calling to lo pe na nga lu e mai ma le no fa lo tau tu ina ma le tunu i mata o po tu la pono ia e foi se o tato tunu lo pe na ona so ne foi lo ia tam fa nau vane suapa manu o la lo ia lo fa nga ina ia pe ona tala no foi sau no ia lo wa ini ia tu lang va pena tato wo lunga laina mata ngo fiem tato wo lunga tu la pon ele ia se si lunga tu la pono ai tato stai ma fa maoni me uma e sua mariele na mo lumana i mota mona yo tato wa inga ya pa te tere la valo li mo ne fiafi mata ngo fi pol klami ya belbi inga le ia fa sia nga man wi ina yo tato tunga ia man malama pol pa ia mo malo tato tru i le alu lumona yo tato wa inga familia ni ya o lo mo konis mal no falo nga luenga lo fi tai tunga i fo tau tu ina malo le tno fa ia mo no vi inga tu mo pele lo fo le ia ma tu peo anga ba le me no fo le poto fo ia tato faia molo na vi inga ma tu fa ma lo anga le ni la lu mo fo se lu fo ka pesi fa lo ia mal no fa lo ia fam dia le ni sanga ia ne ayo taito i fo manu ia tato fe ro pe moli so fo mu dia mal tato no lo so fo mu dia nasa la tato ta pa ia lungo pe anga e la fo tau tu wa re sa mo terminei pa so fo ina ia la fo sau no anga moni tato ma mai ma nga pa no Faftai lo fionga taito faftai lava famanuanga foi lo taito sanga fatova le yo lo fionga i lungo tapo kalame matanga lu fatasi e pe lava ona o taua o nei famanuanga uma e matua i tele lo manuia pe a u lima fatasi tangata e pe o lo so sani mai matatu fatasi e tau mafai i ngā ruenga tatu pai pe ona e sa no tatele o i fatonuina ia tatu tangata le ai le senga ba ta o fape ai o le tatu mafai lava e fu fa ngata le ni mai le li so soani ai le manuia la utele si tatu atuno faftai logolofa faftai fo le pai malu o le tatu atuno lo fa fonga mai ma umalava ma a mai ia lato famanuianga ia ma ni lato tala foi e vili tu foi le ofisa ma faftai atu i pokalame ia ai lava fisili e fisili sa o tu lava ia ai lo fale tu ia fa wa pelo na nga lo fa poni tato lon toto pa ia le vai ia so ma la sanga uma tato te pa ia tato mo le manuia la utele ma tu ulona iona aur tato vola ia tato tu mo vai foi felo inga le vai spo al terminei fa manuia la fianga tato fa ia foi pa ia mal sio wa inga ia malom fa nau ia fa pe foi tato ia le pulenga le radio Samoa ia mauto umolo so ni fo il tato tuno mai i le fengo le tato le tio ia fa pe fo lo so ni tulanga fa le kalesia o ta vai le ne vaiaso ia manuia lava le vaiaso ia tato malava tatalo i le tato manuia la utele fa manuia le tua lo fatele tu lava ia manuia tato e felo il vaiaso fo te tele lava lo vai ali lo fatele atu soifua soifua o le fianga loia le ulua ali o linda Woodruff pe on pa pon maro ta to tro ia o le to soifua na va yaso pa pon nei por clame ia te to lava le si lunga tu la pono le sta i marta pa maoni ai tanto te mau ai lava fia i por clame so ainga o tanto ainga ia bi ia le ilana so ni mai ia la ese mai ana pa mandianga o le numero i pa peo pia Moses hani la numero o lo tasi fitu ono lua fitu lua toru o lo tasi
fitu ono lua, fitu lua tolu, ala kukasia o le mea nofa, o lua tasi, fitu ono lua, fitu lua tolu, o numera na lulua e li o Linda Woodruff, tala no i ai tele anga ilo no ofisa, so alo pule foi i amba malama tulanga uma i tele anga i atu, pautuanga na taitua marenga anga pāno. Ano, lua su lima bidu te ona tāle o le tulae ono, tāle ono le tātou sauringa notu, me alawan lea la leo le tulae ono, e fai mala ba, ngaro lo tātou tua, tāle ono le tātou sauringa notu, o le sunga le peipe au ia Livingstone e fia wa ai, Livingstone e fia wa ai, ia tātou taitai pe a tāle tu la ono ai taritonu ia o lo manuia lava le malu sia tātou tunu mapo mai mo to malawa to e matu wha māloma wha apatari wha mālosi tāpo inga vi ia le li wha mālo wha apatari lau pengaronga pa ia le atua pena ina folo ino le tala le lei wani nganga mo ia malona mālo whatala watu ia Rachel Lifa mai Cleanliness o Point England o Miu Faamosa sina leoma se ona tu atinai alo salia o mahuta mai e le laumua e Wellington ia misal maro le tunu o misiat sofa. Oh
lo wa nga ngai ia e fa manu atu ia ia mai lo tua e matua sili sili lava oi e ofu oi le vi inga ma le mata ngofi o tapene ina e ang fai pesel ne ka le sia PIC tamaki le nei siti pese wa fai ngo ina o la e o le li e fai mo matu sao ila tato ngā wenga tā la i o le tala le leia Yesu Keriso e ala le i ona vi inga ia vea foi nei siti e fai mo wha manatu a wane i ngalo le tato tiute o le vivi i ma pepese ma wha manuina suapa i o le tato atua ia so umai le auno o le titano ia vea nei pesenga e wha amano sia tili ai pēr o tato fia fia e langiina vi o le tato atua ia so uma lava e o le whaava ia manuia lau whaafonga anga Samoa soifua
Señor.
Avelo wola ia ngā sipong mani o le kalesia PIPC mai tamaki na ua tulai moni tātou taimi leo ua tātou lama le tulai ono taimi o tātou sauni ngā notu bea lama le ala leo le tulai ono whai maa la maa ngano lo tātou atua tai o sauni ngā nea pia pia o sunga pai pia ia Livingstone pia maa ai si mai ala whaponga Samoa. Whatalo whatu Samoa I lau whaafonga i nei e fiafi, malo a fua, ai lau maua. Mai e si o tātu tāpua I le atua. Ia tau mwhai e o tōna tā ofi le loto na tasi no tanga o le file mu. E tasi le tino, tasi foi le anganga, wha peo na wala awina ai o tau. E tasi le ali, e tasi le whātua tuanga, e tasi le baptisonga, e tasi le atua o le tamā foi le o tangata umalawa, o le woi lunga o mea umalawa, o le woi ai mea umalawa. O loi te tonu foi o mea o malawa. Si o tātou talu. Whātau waa lava mga ngau I mātou le li e to mātou I loa. I wingalo loto au a fionga pa ia. Ta pena foi mātou mo tāpo ingal nei a fiafi la mātou I fonga nā whai nei. Au mātou e mai pa I atu I lau mana sosoani le li e lo mātou atua. Si ia fio ifolo wanganga e loto lotoi la mātou sauninga a whai nei. Papatiso inai mātou I lo mana. Ine tonu mātou toa mea mātou te whai o nei sauninga. E ala tu aise vi inga o lau fio leli e. Mo aise vi inga o lau fio. I lo suafa Yesu wa lau tu. Amen. O le pese saunia mo tātou. Oh
whaftai whātou senga, mo lea tu nisi o tātou mana onga luma o lea tu. Si o tātou talo. Pa ia lava ma mamanu la wo fio le li ia lea tu tu tasi pa iai. Le te maa le alo ma le nganga sa. O lea wo te tau mo na mea iai o vi inga, wha manu man wha ni tanga o malapa. Wa o na o la wo fio lea wao ma le ato tō mea o malapa. O la wo fio lava foi lea o le mata isau mea o ma. O lo tu moi le langi ma le lalo langi. O la wo fio lava ya fuai mea o ma. Le ola foi wo fata mau ai nai o mātou tangata. O lau pule wha soa mo lo mātou wola i manuia ma te mau ai nga foi fuina mai. Wha oloi nai le soifua ma le ola o mātou tangata wha tau wā. Le poto ma le ata mai ue wha oloa tau wina i mātou. O tā leni wo fuina mai. O anga waa ese o wha o ngā ina ailo mātou wola o ina. Vi ia lava lau fio wa o lau fio e ana ia wha manuianga. O loo mātou sapi ai le ola nei. Whaftai tele lau pule. Ma lo wanga le lei whaatino mo mātou wola. Ai mai sei lava. Le soifua ma le ola o lau whanau e wha o lota wina ai mātou. Vi ia lau fio e mea. Ma whaftai mo le nei aso. Mo mali atu le mamlama, mo ona whatinonga e maisireanga atu lau whanau. I mota mo, wato whaina mo tapo inga whai whatasi le yaso. I umanuia mea i lo file mo. Whenga soloa i lau whanau lungo al te tele. Ma mātu whatinonga le yaso i tapo inga msau ninga sa whenga ye. Mi ia lau fio, mea lofo e fo ina mai. O mo whaina whao ngā ina ilo mātu whatau waa. Au mātou iai le lalo langi. Whaftai lo te mau a inga leo. O mātou angolima iai e fisosoani i lo mātou wola whatino. Ma lo mātou wola tau mwhai. Whaftai tele mo maftanga fia maua pēe leo noa. Ma ainga wō mai māsani le aso ma le aso. Tō file mu mea le aise tūlanga e whapopole na ai o mātou tangata. A mātou iai ni atunu. Eui foi le tau malona susu ia i mai lea taimi ma le taimi. Ma ia foi le lo fio nisi tu o lea tu laura. Ai whaftai lau pule o lo tō file muai mea i nei tu o lea tu. Vi ia lau fio. Luanga le lei whaatino mo mātou tangata whaatau waa e lea unoa. Ma lo sila alofa mai pēa lava pēa ia i mātou e lea unoa. Whaftai mo lau tispa ia. Ro mātou whaita wina pē i le aso ma le aso whamanatu mai ai mātou ala lo whina ngalo. Whai le matapasai lo mātou whamoe a mātou iai ni lalo lai. I sanga vi ia lau fio mea uma whaftai mo le ola ma le malosi o whai in whaatino ia whamoe. Ere lau pule whaasoi fui o mātou tino au wala. Vi ia lau fio mea uma. Whaasilisili ai pēa la mātou whaftai le vai aso o tuanai. Ma ona whatinonga sa whengai ai, whenga soloa i o i mātou. I lungo al te tele ma te tonu whale, i manisi la sanga i whatinonga sa whengai ai. Whanau i ala toa o onga, nisi fo i ngā luenga whai o le vai aso ma vai. I umea i lo to file mu whaftai tele lea tua e lo whatasi. Ma lau pui ngol soifua ma le ola o mātou tangata. Whasili pēla mātou loto whaftai e le ma vai. Le alofa tu noa lau o whina whaatino ai le moa i whaalutanga mo i mātou lu lava soifua pa ia. Le taulanga tongi ola wa atoa lea mo mātou tangata whaatau wā. To e mawaile le lenga tu tasi ai mātou ma lau fio lea tua pa ia. I lu lava alofa tu noa whaatino ai lea la sanga mo mātou tangata. I le soifua o keriso na vea mataulanga tongi ola i lona maliu whalava awa i lungol sa tau. O lona toi soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau ina wana whato i lalo ina le filitele leo tanga. Vi ia lau fio mea umama. Wha manu ina lo lava suafa mamalu. I loa lofa sili ese o le vai lava lea mo i mātou. Au mātou langona pelo mātou whatau vale ia o e sila fio mātou vai venga whatangata. Tele na leo ai o ma e tau tangata i ala lo fina ngalo. Fai malape lo mātou wolof so tai. Fai maalo lo mātou le ato toa i o luma malau sila whanga mamana. Le ia le atua tūtas pa iai.
Mātou whamaulalo whātu e se atu I lau fiu. Si e lofa mai whamangalo mai ai mātou tangata ngā sala. Whamangalo mai o mātou winga lelelei. O mātou mawhauwhaunga le santomu. Lo mātou wola whawholinga. Lofa le atu e tawhi sea I e mauleanga mo mātou wolo pispisi ai mātou. I ngalua ina o mātou loto se ola fōma se loto mā. O umane sausawina I lula vatoto paia. Whanau fōwina I mātou le ola fōma I lau fiu. Mātou maua I perso tanga mawhana ma le vāwala lata. Ma lau fiu le atu tas paia le te mālealo ma le ngā sā. Nei māsau malawa e o le whāwau. E sanga vi I ai lau fiu ma lo lo fatu noia I mātou e leo noa. Mātou talo le atu alo whangia le nea fiafi mfuwhanga whai. Alo whangia o mātou a inga uma. I usa matu whawhine whanau o mātua. Tapua I rātou I whale. Ia mai se fui whaiwa matiu te whenga sorai tō tele o mātou a inga. O ala whemala ngā iai o whatinonga I te tono whale whainga ruenga po so se tu. I iai lo mana so soani I tau tolu ina lo rātou alo whaiwa. Pui e rātou mai whale ulai. Malutia rātou I o awanga lelei. Ia o I umanuia mea uma. Alo whangia le vai aso I ona tiu te mga ruenga whatino. Whenga soloa I el whanau. Nisi foi whamoe moi whai malanga atu mo atu nui whafu. Iaso le mataimi o le vai aso mo umana tō whaina. Pui ma leo lo rātou ulu whafu. La vea I rātou mai malam po ngā tei saunga le muina rātou whainga malanga. Tau nu file mu I atu nu o fu e whai malanga ai. Ai avi I a lau fiu. Mantua foi a mātou tau sanga le lie. Nisi foi a inga wo mai masani o lo whiangai ma maftianga le tino. Sa I tonga fiti ma o ta ngase sur whai atu I aile tō tele. I maftianga mpopo ngā la SS. I ailo mana sosoani I lātou. Wha foi sielo lātou malosi ato toi le tino mafo whau mai se le ngā. Wha wawai peso tanga maftanga I te tonu ainga. Vi I a lau fiu. Wha manui e whai o matiu te alim ta mai tai fō mai. Tausi mai. Lo lātou sao tā ua mo lea ngā luenga whi tā whenga I ailo mana sosoani I lātou e lea unoa. Alo whangia whoi ngā luenga tū mau. Li matamai tai o fisa o leo ma lātou pui ngā maru. I whai o matiu te o lo whenga iei ma I lātou le aso ma le aso. Wale salonga le mua tangata, ma tō fi le mua tangata lau tele o malo nei. I ailo mana sosoani le alo whaiva o I lātou. Tama whanau e o whengai ma I e tiute ma le lātou tautonga. Ni e whaatino ina whaiva ma tiute le ato toa. Ma o se vi ingo lau fio I whaiva ma tiute I lātou lo whengai ma lea ma tātā. Ia mau pelo mana sosoani I tautolu ina lātou pui lo lātou wola mai whalavilavi. Ma le lama tia I pōpō ngā mwhaintā. Ia maua pe I lātou tō while mu. Ma saunga le mu I o awanga le lei. Ni ia maua I pe lau whanau le fia ma le uri. Whaatino whaiwa ma tiu te tusai ma lo lātou walawina. Alo whangia foi a ingo whea ngai whano noanga nei tu aso. O no malanga maliu ma le oti o motusi aiso tanga maftanga. Ia iailo mana. Ia lo file mu ma lo manui. Ia lo wha mawhanwhanang. Tau tō luina I lātou le lātou sāwalinga. Ia maua pēr tō file mu I lātou. Ia vi ia lau fio I mea. Alo whangia foi. Mātua talo sia I ainga taitasi. O eo pula la ngoto lo lātou soifua. Mauolo lātou mālosi. Le tino mawhawhau mai se le ngā. A wā whengai mawhtanga. Ia vi ia lava lau fio le soifua tului. Ia I lātou matua tausi. Maua pero lātou fia e leo noa. I le nei ola o mātou mawai. Alo whangia fo I le nei matanga luenga. Sunga le pule ma lau whenga luenga. Mai se lau au auno lo whengai ai. Ma tiu te le nei a fia pui ma la vea ina I lātou. Whamanie lo lātou soifua ngā lulue ma soifua whaatino. E ale le au nanga le nei wailesi. Ia mou se vi ingo lau fio. Soifua whaatino o tangata. Whaatasi mai lau fio mai mātou to I tu la ne fiafi ma nei pōle lie. Se tu la mātou ta ote o mātou moi malolo leo ma la vea ina I mātou I o aonga le lei.
pui malu lo mātou wola mai pupunga man whainta ma wai pe I mātou to file mu mai lau fiu. Lo whangia si o mātou atu o Samoa. Lana whainga mālo e wa vea mataitai. I whainga mālo I ona upu whai. Ia mai se fwoi tangata lau tele ma lato atina whai. Ia ilo manuia malo tama o ainga whaalo ta wina le au. I lato I whaiva matiu te whai. Mauole manatu. Whaatino ailo lato whaiva ina ia to file mu Samoa. Ta fi se ma whauwhango mana tuna tunga. Whaalilia vale le aise whale si ami tonu iai. Ia mauole to file mu tangata ua. Mauole manuia mo Samoa le lumanai. Ia vi ia lau fio ale whaiva matute o tofi lato a vea mo mea whainga ruenga mo te ino sao Samoa nei vai tau o lo whiangai mo whainta mātou wala au le atua se upu folo fuina mo nea fiafi la ngai ne lo mana I mātou loto e mātou whalongolo Ia I umea umo le mātango fie mo le vi inga lau fio la mātou wala au lea nisi o mea mo whaino whaleo ina alo e sila fia I tele ma le ano noai. O nisi o mana tuna tunga I wha moe moenga mo se lumana I manuia. Ia lau ngaina lau fio ma iei lo mana. Wha fonga ina ai. Tatalo le leo lau wha lau. La mātou o lenga lea lea tua. E ala tu lo suafu mali Yesu ke viso lo mātou I wha. Amen. O le pese sa unia mo tātou. Yeah.
whafonga mai el whaitau wina o tus pa ia. Tus whaitau ni fia le whasinonga tus whaitau waso o ka lena ke visian. Mo mai le salamo se lau tol sfuman tol. Wafion pa ia le tua. Whauta. Mea matua le lei mal mata ngofie lava. Pe anu nofu whatasi lava uso. Po tusa mal suau le lei lunga le ulu. Na ta feifo le ava. Le ava lava arona. Ta feifo le ua ona ofu. E tusa mal le sau heremoni. O to tō ifo i lunga maunga siona. Wana poloa i le li i o iaila na whamania. O le ola lava lea e whavavau. O le manatu au tū o le nei lava aso e ale whasinonga al tus whaitau aso whai mai ma futa whatasi ole o na tongtongi e lua le whawau. Ai whai mai le manatu au au le vai aso e ale whasinonga lava le al tus whaitau aso ma futa whatasi i le tino le kalesia. Ma futa whatasi i le tino le kalesia. Tu sai ma fa maunga ale au su tu spa ia lo fa vasenga ina ai nei lava salamo o fa pea o se tasi leo pa o pese fa sino i la fi ai po leo ai winga le foi tau o se lamo se lau tol fun mal tolu o se pese sa masani na langi ina le nu Israel au anga ia tu Jerusalem me tapua e te tonu sa uninga fa pitoa ma tau saminga te tele. Winga leo le pesele nei se lau tolu. Fa mai o se peselo fa alia le nganga whaanga e tia. Le nganga me e o tangata tapua i malfia mafuta. Au whaata stasi ai lato uma mai tua ese. I te tonu le ai i o Jerusalem. E a wai sauninga whapitoa ma sauninga te tele. O se lamu lale nei. O whaapuina na whatuina le whatusolo e peru o tāvita le tupu. Whaalia ilona nganga whanga e tia. Pe a pote ma futa whaatasi le nu sa vau ese. Winga le upu a mata o nei pese whai mai whaauta. O le mea matua le leimal mata ngofi e lava. Pe anu nofu whaatasi uso. Aisea. Wai tasi le wa inga iloa so tanga whale uso. Whale a inga whale nu. O lo ua fitia le whalwhaninga. O mawhai e na mafuta o pote whaatasi. I o tangata sa whitai ai mawhai ta le ola vai ai. I te tono o lona a inga. Tangata sa fitia le pongsa o le whita ngai. Mai whelamatai o le tasi le isi. E a fua mai le tau whaleanga ma le loto te o le tasi le isi. O le ngata i tai. A wo ai tangata lau tele lea fo i winga. Peita. O se whainga mata ngofie il tupo ta vita. I tu aso sauninga whapitoa ia. Lea ta whaia le loto ngata stasi o tangata. I lea wai whaatasi sauninga whapitoa whapenei. Ma mafuta ai. O lea ainga. Malinu e tasi. I lalo te inga malpulenga ma malu o lea tua soifua Israel. Nā. O le mafuta whaatasi lal whanau ngā Israel. O le ngata se waainga ina a mata ngofie tele le waaia le whatasolo. A se whafangu tā ua foi lea mo le mao poponga o se wha moe. I le ia solonga le lei ai mea Ai se a. O le mafuta whaatasi. Nā te tineia le langona whi mate ai o le tasi le isi. O le mafuta whaatasi, nā te soloi e se ai le masalsalo e te pu e loto le au mafuta. I ia tasi le loto, tasi le manatu. I se wha moe. Ma le tasi le winga lo loto le tā ua le mafuta whaatasi. O le whanau o le atua le tino o le kalesia. E taua lungai mea umai sona taunu unga mata ngō fie ma le tō file mu. Yo e atangi ai le mawhanawhana o le so tanga. O le tasi le isi. Ia yaso e. Masani o na whai e fono o le mātou au lotu. E whiwhaalia ia ini whina ngalo le au fono. I se mata upo forsia mai e le lau a fono. O mea maali ai. E whila fohai manatu malangona usi fono. Whiwhalo hai o lātou whina ngalo. A le ungo le nei whilau toa.
o le to file mu ma le fe mala mai o loto sui a wai i le fontang ma le mata upu so la pule ai sia o uso o poto ma mafuta fatasi o mawai le fina ngalo au tasi se mata upu sa so la pulina tu sa po le ale fangeta o le ale filinga ma le vivesi ai to file mu a me uma i lona tau unga mata ngofi yo e fauta o le mea matuale lei ma le mata ngofi e lava pe anu nofa atasi la uso folinga va aie o le mata ngofi o fatu saina le fatu solo e peru o le fau masoloi o sua ulele o fapa ia ina le fana o le atua o lo poto ma mafuta fatasi mo le falinga ma mana leo le lo fatu no le atua soifu o sau ina la inga o le atua i le lalula yo o le sau mai heremoni fai mai o le sau na afua mai le maunga siona i no fanga lo tua le malu pa ia le atua. Ale ata manino le tō mai langi i le afi o pa ia o le atua soifua le manuia mo lana whanau whatu e tua. Kasi leo whamanianga le atua mo tangata. O le mau o le nganga i mafuta whatasi e tangata E ao fo i laon sila fia. O le nganga le mafuta whatasi o tangata o le fina ngalo leo le atua mo le pale ali o lana ngā luenga fōfōa. Pa iai lau whaafonga mai o le nea fiafi. O se whafangu ma se whamanatu fo i lea mo i tātou O e o tali tonu ma whātu e tua i a Keriso Jesu lo tātou li whaola. E mo mia lo tātou mafuta whatasi. Whai ngō fie tātou maua leo la whetu whai ma le whaaso ai. I manatu ma mawhauwhango le lei mai le nganga o le atu e soifua. Atou ne iei tu aso. Tātou te mawhauwhau ai lava tātou iso tātou le lei. Ma le tupua ai se la ngona e whaaso atu ni tu e le lei ai le tasi uso o lo fia maua se fisosoa. Te manatu foi. Iei tu aso e mamao ai o tātou mawhauwhaunga. Ma whasia o tātou la ngona e mawhauwhaunga se sei. Te ia leo o le to e fia wai se mafta. O lo mo miai lo tangata wa se tu le o le so tang. Talofa. Ele ngalo ya tato. O le nganga mafuta fatasi le whanau o le tua. E mapuna mai ele so tanga mawhana ma le vāwalalata. O le mafuta fatasi. Na te whaatupu ina to file mu loto lo masal salo. Ina wata tō le mana o le nganga pa ia. Le mautinoa na te tafi e se ina ele whenu miai. Ma le masal salo a i o le tasi lesi. E wala mai fo i le nganga whaatasi. Ma le mafuta whaatasi. Le whalwhaninga whaale uso. Na te tinei ele whitangai ma le tau lama. O le tasi uso i le isi ono uso a tangata. Tasi le afuanga le loftu no le tua mo le lalulang. Ina wasi le fia i le tua lo tatu le ato toa il fatino ino lo fina ngalo i le lalulang. Ono le malosi o le ngasala nefu ai le loto manino. O le tangata na whaia e lona lava fatu sapaia. Ioi. Le fina ngalo lofa apo tangata leo le atua mo le tangata utau au ina se ese. Ma whano ati le ala soi se ori. Nina iti tangata mai ai a Keriso Jesu. Ma iasa ina le ala fi tau le kalvario. Ma liu whalava au runga sa tau. A lona toi soi fua man malo mai le oti ma le tunga mau. A toa ai le tino le tama ma le whamoi moi. Ia whaingo fia so tai le tasi le isi. Ina ua mafuta whaatasi. Le tino le kalesia. E o soe ia Keriso. Le fatu le nao le tala le lei. Leo mo whainta fi sea le au pon sao whanononga. Ma vai inga tele o loto le lei al whanau fatu e tua. Ina uma whai na maua le au fatu e tua uma. Le angango le mafuta whaatasi o lana whanau. Le tino, loto, ma le mawhau.
La te vaia le nā se laro langi matangofie ma le tofi le mo. Pe a mawhai ona mafuta whaatasi tātou uma. I le whātua tuanga i tasi a ke viso Iesu. Ma moni lo tātou whaalaninga. O i tātou o le whanau whaalaina le atua. O le ainga a i tasi a ke viso. O eo whātua tua ma tali tonu ia Iesu ke viso. Ma lana whaalotanga i le lalo langi nei. Amen. Manuel vai aso. Ma ona whamoe bega uma whenga ia. Pesu sao die. Mo tātou.
o lava ne sunga le o te ito moro. Ta pene ino mi inga mate mo fio ni fiafi faftai fo I mo le ava noa. O to i o mai e tato fisa nei. Mo sa pua inga. Manuia o tiu te ni fiafi. Pui le tua so I fua. I o manuia mea umaru to fi le mu. Ale le fui le tua te apo inga tina. Ia mai se fo il whanau o ngā lulu e tutuila. Ia I pere mana o le tua wha. O loino lo la so I fua tau tua. Mo le au mar ngā luenga. Tātou whai o talo. O i ula mātou au mar ngā luenga ni e fiafi le li i. Lo fa mai pa I mai lo mana fsosoni ngā lua ina pa whalau te le ina. Mana au ngā luenga. Ni e fiafi loto ma nganga le au whalongolonga. Ini e maua I la tōre mā whanawhana ma le tō file mū mai la fiu. Tuli o ina I mātou I tō I tū lao ne fiafi ma le pō. Ia mātou fufuanga o whenga I leo malavia I mātou lo mātou I tō I taliu atu I mātou whale. Ia mai se fui wha moe moenga uma. Ia mātou moe malolo I e lo wanga lelei malutia I mātou mai pōpua ngā mani whalau lafi. Ai lungo I mātou ma la whanau le lalo langi ato lo lava file mū ma lo manbi e whavavau. Ma futei nai mātou. I le maftanga ma whanawhana ma lau fio le atu taspa I el te mālalo ma le nganga sa. Nei māsau mai o lava le whavavau. Amen. Oh
si whakamani o kane sia papatonga Kelsiano Amerika Samoa ma le pianga panga i tua whamai an tuai ni tātou saulinga notu i le nea fiafi e lawana pātu wa bea lava le nea la leo whai mara pātu ngalo tātou tua le tulae ono na i o tātou tua asinsina o le lava i sauninga i malu tā puai ono o le ato tōre malosi ai vi ia le tua whaonga ila le nea la leo mori ai lon fin ngalo ia wa lava ni nganga lo wa pena po na pa tani mo le fam ni mai a mai se ta ia la lon lava nganga pa ia lo to so i fu mo ta to vola tai o sa uninga ne fiapi o le songa pa pe au ia Livingstone pia ma ai lo wa pena la lon sua le songa pa pe nganga ia ata ma petua e pa ka sai o to mo le pa ma lo ma pa tai ne fiapi lau sunga pai pe au levi o mano ta pena mano sauni lau sa fiong pa ia lo tato tu ala mai lau sunga ne fiafi to mata winai so i fu mo tato vola pa le nganga au tato ia le nela lo langi le tu mau matu wale pa malo mar pa tai manatu mai te le lava lo pisi tai me pala au tua ia pa tai ono o mo le no ia o ta pena ina tato sauni nga lotu fo e lungo le ne ala leo le ne fiafi matu pa malo pa tai ta pena malo sa uni ya mai se le lo fa le to mlon pin ngalo tala le ai Yesu ke riso e for at ta na ia tu ia mo ni nganga mo e mlon malo anga lele li fa fololo so i fo pa to ya lima la lama sma au le inicio o nanga o lo pena o na mana wai o lu ngan we mai se o taleni o musika lo fa ngai nei vi inga ro tātou tua ia ame la balona vi inga molo malosi fa tumnut mau per fia mai se la ana i taleni manga ba o fo ele tua mo tātou pai amalon vi inga ria po sunga ne ai pe au ia queenie mas pa to ia Elena se si man au le ia kane si ora pe na poi ona ngānu lue ai poi mauta malawa ne piafi anga leleli au ne ia pe se to le ala a le to so i fo poi so i fo ia mas so sunga pai te au lungo ala pato no ina manuia mori ato lo fanga pa to ia lima mai se fo no falo mo per fia mai se oni o luo por kalamba mau se o luo ainga ia le lo fo le li mori po ia sunga pa pe ngai ngai ato bilo por to ia mo ala mai se lo se o to e kare sia o lo to ngan luai pa mien por kalame sa ni poi ta pe nei mon ne tau sanga fo ia sanga bi ia pe lo ta to tua ia ba tu ne ia no se la le poi ia mori ai foi na yo lo fanga ia me se le tai tau le la wa tau sanga fo le ta to ti ai mo le ngang fa no lo sunga pe au Livingstone fa tai la va nga tai to mo fa manbianga ile masal sal foi i fa manbianga o to ile mai la visunga le wa fa tai me la tu mai mori ni nga luenga ia mo le ava no ia e muri atu lo fa nga i matu ma pa nga le le tio te mam tina lo mori nga fi e fa longo tapu i de sauninga le nga te li aso te tasi lo vai aso i po kalame tapena i ia le file mo le tu lo tu so i fua tu lo i pele tu aso so i fua
a wale a mau ni le lai mo pe le fia ma le o le lo fangia foi la mato po kalami fo le o ka awai ai o le koko e mo le e va di koko e po le a ari tina ya romana i tina ya mele te nga vai sel ma le ya mo i ma tu ni si o avano ma futa ya ma ni te le foi si fa la po to fo ka awai ni va yeso manuia foi ya lo fatu si o mato au lotu te mam tina si o lava i whana witi. Manuia le nei vai aso fo mai mo whaiva matu te whengai mai o tō la whengai malusuai. Ngā renga maoka pui pui le atua lo tō soifua. Tātou tō i wheroa i foi le laso sa mo mo e lona file mu. Lo whangia ona i o ainga oma ma ainga i Samoa New Zealand, Australia, mai stafa ke lopi. Ieri file mu le atua i ate o tō ainga wō mai masani. Whangia foi nisi na yo mato a ngā rotu o lo whata o toria mauta ngasi ngasi. Iei pere mana o le tua tau toloina lo tō alo whaiwai. Tau fitinga. Iei mauan malosi whafowina toi whaua wai mawhtanga i tono o le kāresia. Ai avi ia lava lau fi manu ia lau sunga le ao. Mata ito mo tiute le fiafi. Ai. Lo whatele atu mo tō whaftai mo le avanoa. Ia. Hapte tele lava lebe ya pa soi foi mo le fiafi. Ia pa soi foi. Soi foi. Ia le po. Le fiafi. Ai. Thank you.
Ia tātou whamanu atu I lele. Se whakamani o le PIPC, mai Minto Sini Australia. Hina ua te lai matatou taime le ua ono mara miru te ua te aile tu lai. Pitu, ta tono lo mrian manu tātou. Tunu, nei mai ngana pia la sulimo February lua o luono. Mai a tāpa inga I le atua fo I le po iaso mātango fie. Lulu whare atu lana whanau wha tua. Tana lato whafonga ma le tātou whalongo le mātango fio fiong pa ia lo tātou tua. Ta ia la sili lea lo tōso I fua mo lo tātou wola pa le nganga. Batu pa ma lo ma le pa tai pa ma nosi e le pengo fie. Umona le ono aso. Ia wai fie fia ambe lo la umano longa. Ia atu le sa ua pule o e wale asisi pa ma lo sia. La waru le lotu, ma le aru lotu. A lo fai talia na me tso I fua mo la I taito. Ta tonu, tātou te ustai I le atua manu iai mea om. Batu pa ma no ma pa tai le atora tātou tonu e kane sia fia. Ma no pa ma losi tā po inga o poleola tō matau winai. Tō sei fua mo le tātou wola. Tātou sa bali ai muritai ia fionga pa ia lo tātou tua pa tonton po lawai. Tātou whainga malanga o tātou iai pēr la matanga o le tau sanga. Leo tu wanga e tu vole pa iunga le masina lona lua. O le lua o luono. Maulunga pēr le lofa malanga leo lo tātou tua. Mori pa maroma le pa tai lau pingari vanga titofi sa tutu na I tō vine fia. Tau swina le vai o soi fua. Ia wani nganga mo I malon mano. Mano le pale, mano le pa manosi. Ngā ruenga mai an tātou whaia. Maulunga le vi ingai po I le atua. Ia mano lava pa tai. Pa manosi ai. Mano lo file mu mane fia fia. I ne fia fia. Pai po I te ngā rue ai. Le aso a tai ala mtali o ngā ruenga le vai aso ia. Ta pena fia fia o leo abe lau tau long pese. Tau langa o vi inga. Ia ma vi ai pero tātou tua le tātou pa malosi ono aso tau loto ai. Ia tasi ale aso. Te anga ia le malu. Malu tu pa tasi ai o tau pingano mo tātou loto tā pua iai. Ia ma tātou pa fo I o lona vi inga ono mea tau ono vi inga po iatu ia. Te ia ma lofa tai la tau lungo le ala. Ia la mana pa manatu ele Radio Samoa awal pa o ngaina telefoni ele spato nunga. Tu alalo le la mo tātou uma. Ta ora lo le mo le pasia mori. Le lopo ele sa tamtau mleanga vale. Ia tuli lo sa. Ia peo ina. Ia matala I lungo le ala. Tanga I lama I whaeilo I lungo le awana. Leise si lungo le tula pono. Tātou sa vani pe ala. Tātou iai. O por kalame pa ngā solo tātou iai. Ia tunu e leo ni lau e lento so I fua. Maola e teitu. Ia mātango fie. Ia motu mai mara tau lo lono ving. Tātou te pesili le li wha. Moe lona lava ngang pa ia. Ia la pa mara so an sili le mo tātou. Tātou roi nai le tātou polong. Ia manu ia le tātou pa ngā. Langa batu lava pa malo. Pa tai manu le turu. Pa malo si e tāpo inga e kane sia fia. La whangalonga tofio lava na ianum pa nau. Pa malo pa tai. E po ile sunga ya Livingstone fia ma ai. Ia mora tai o tātou sauninga. Tātou whenga lotu. Ma lo fa tai la whangalonga pa ia le tua la to lo manatu mai. Nei ngā nuenga I le tōngia le Radio Samoa. Ia, ne lava pe malila apostolo polo I le se me whanea o ngā. Lo tō tau ti ngā nuenga le tua matu wha mano man wha tai. Au whengalonga pa ia lo au ngangi atu mbala au atu I o lo tani mai. Ia waso tō sao tatu whengalo tu I lungo le ne foi. Ia la leo whai mala wa al whengalo lo tātou tua. Tōne atu nato sanga pa malo wha tai. Ia le pua mtalia nei tau sang. Ia bi ia lo tātou tua. Patala patu ia Rachel Lifa mai Cleanliness po Point England. Ia malo la wana mapta mai. Tari tonu sa ia ngai atu li sa uninga. Pea po ia sina leo sion tu a tina ia no salia. Ma la mua Wellingtone. Ia pea na po ia miu wha amosa mana ainga. Malo lava wha tai. Leu so ia lemi tole a poa. Ia mana ainga malouso. Malo lava tonu ngā sa alamba sauninga. Ambesio ainga le lotu. Lemi tole a poa. Ia malo wha tai. Mapta mai. Ta ele tole pai. Pele li
pele malora ba sina ya ta ele tole pa yeli ya malora ba ma tu me Australia ma ainga yeli pe por parto ya selino se osi ma no falo ya la to umala mo ma puta mai lunga la pia folinga lunga le YouTube channel ya patu pa maloma pa tai lo fa tai to mo to au klan maru tu to o yo tno mau sa mo na ru la tu Pacific o atu no uma pe lava o mau tato no pia ya ma no foi ya o fa fonga mari tau tu ale radio Samoa su lima e ba toru a mo ya lo fa te atu so pa manu maloro tato ri e su ke riso pa ta lo fa tu ai so ze mo tanga singa si mo ta mana tato proclame o asi singa i mo tanga singa si we love baby inga pese palenganga fai ma vai manu o e ta oto ai o ti ngai lunga lo moenga ma ai le mata ngo fia fa maoni o le tua o ia lava o le fo ma o fo ma tani lo tato o tua i o ti ngā mo maftianga o lo fa tua e te malo lo ai lopu te lea tso sa mauta ngase mauta manawa o kinani manu tutua o ia o tenu e mau pe lambo e maputa mai ai la ngona o maftianga mautinga la fua i le li i malana pa manolonga e pa iatu pa iane pa ifo maulo tātou manosi tātou te au ngā mo ia malona pe ngano lofa te lea tu
i whaawhia mai ali i fo mai e te ae fo i le tinga masani Yesu e uana o oe lo unei toi whaamoe moe ua o usulu whai atu yo a ao alofa ia iai mau i lau whaamalolonga Yesu e o mea nei o au e tina O te whaalongo atu i lo unu apa E vevela i mata se ia o ina pongita E malama lama e samata pongia Yesu e uana o oe lo unei toi whaamoe moe
tu mai ai mai o le tu sa o kolongai lo su a fa Yesu o manolo ai lo tu ai o te pese ma fa fetai no alo fa wa e manatu mai ai o mai o le tu sa o kolongai lo su a fa Yesu o manolo ai o lo atua o le atua fai va venga e malolo ai e tua mafatia i a venga e amala alma le fatua tua i lo sua fa o lo atua o le atua fai va venga Lea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I ngā atu Mea umau te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I ngatu Mea uma te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai O lo atua o le atua whai va venga E malolo ai e ua mafatia I a venga E avela aula le fatua tua I lo sua wha O lo atua o le atua whai va venga O lo atua o le atua whai va venga E malolo ai e ua mafatia I a venga E avela auma le fatua tua I lo sua wha O
le ie tau si mai se pong mani o le anga papaya o nga mai si o tātou tunu i Samoa pa mai antu al proklame wa si singa i mauta ngase ngase ta tonu pa moe be ia pese pa ne nganga o bi inga lo tātou atua whai mai malua e ta oto ai lungo lo moe nga i o tinga si le fia le i o ia lambo le po mai o po mai tani mai i o tātou mana onga ti ngāmpa i tāo le ala tali la valo tātou tua e lona wha maoni a lofa te le atu programe so se mauta ngāsa i mauta manawa i atu no e maa pe po i au te ronei nā sāmu moswa ponga le tātou programe o hasi singa i mauta ngāsa Suruiva virute o na tāna le tūlai valu le tātou programe toi whaola ola le ulua i alofa tāre tūlai iwa manu le upomoni tau nunga le stau tua le nei po ta tono maru li lau tā pa inga Samoa wai maota malawa mori atu pa maloma pa tai pa malosi tā pa inga pe ina fo leo whangarunga pa ia le atua pale malo nsai le aso la sa patio le ri la sa tātou te mana tunatu pile mua i lona mātanga o fie malo nā lofa tona i atu ia au mga nuenga o la singa o le vai aso tau si le urupapo ma le urupane ta po inga tu asin sin le atole tu no le pengal pengal topio na yan pa nau ta tonu e manuia me oma ile fatasi mai o ta to tua ole nawa tala ta to leina fa pe ye ni aso i fo ioi ole na fa pe ye ni aso i fo bina tu tala ta to leina i po sa ye se au di po le so fo to am tali ai po ile ele a forfitu ana o tala tato lenta papel enia so fi familia ile so tolu fitu tasi lima i matoro no mera tanto emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel mo leia tani tulai malu tanto se proclame toi paolola leudua yalofa Fiai
Alo soifua tālapa. Alo soifua tautua atono o nei te sapati. Pāptai mo le mano tina. Lewa mo le vanoa ia whamanu ia tula se whanau o se o teilea le i Samoa le a whawhine o le whaife au mai taile o tāra tautua i o le asole nei wa atoa i eile fulma le whātau o na tausanga e ui lava in tātou wāwā māo ai ale mantua lava o rua i tāsanga ia e mai se fo le lua tautu atunu o si o tātou atunu o Samoa i oro whaanga nā whaamanianga e wakatui e ni sila nei a antifolole a matai a male whanau papakura aftai lava mo le avanoa manu ia le tautu atunu o nei a sapati Tai folole manu ia po le afiafi. Soifua ia, soifua. Mo le mnota lo mai tālapa. Ai, ia, me le whatau pa ale auna whai mawhonga tau mo le mole al porenga le Radio Samoa, pa mlio soifua le maro tātou tunu. Te māti nā oso ma tō whapinza le manai yalum pānau. Via tele o tō a soifua le lofa, maleanga le leo le tua, pese le moto. Oli
te tau o e toa tasi Mātou te ifo atu ai Mātou e pa ia oe E pa ia oe Yesu
E mamalu e paia sili o Yesu. Si whakamalie, aleluia, ua September mai o tau nei vai ngana piapi i le tautua re Radio Samoa su lima e watoru a mo taimitu lai mai lua minute o na tāne o nei tūna. E malu nei minute le po tāpere mai sunga to ina ia toala mana fotu tau pinoo. Wole a tome foi a lona au ba ne fia pa yaso de li ni se po ngalo ye po le pengan venga ya tari tonu ele tu la po ia la mala to so po mo ta so vola i a au lo fo de li pa ta patu ya ta ele to le pa li pele mai a sta ni ma inga pe po il falto ya se lina si osi mal no fo anno lenga telea o sinoleo ma se to a tina ro ma buta ma la mo toni Fili me nei to nise nona mara ainga pa te le lama tai mono anga ne foi banga na fiafi ya te tono lo manuia lama mano le tato tono la to lungo le ala pui le ni to soi po pa to no ina i moto mala le lofo le ni e manui foi mano longo le poni spo wanga te ama venga familia le tua ya smaya la pa ponga sa moa i le tato po klame per pa ne watu Toi whaolola leurua i arofa. Fia lava le loto mo folo fatu le anganga whaafitai lava i le awanoa ma le lao au le maua fo i ua mori soi fua mai ai loto soi fua a me se fo i so la fatau waa le anga le lei ma le alofa sili ese o le atua o anga i mai fo i dungo le ala le matango fio la unga o vi inga e pi ona to mua ai ia lo fina ngalo ma lo loto a o sauni le upo e palasi atu o se fatu mo le ele ua suoto sineina ia ele ngangana mamana o vi inga e kale sia ele uma le nanamu ma le taua o vi inga fa le nganga tatu te sula ma patipatia i pea le atua o ainga le atua o malo le atua o lanu mangangana o le atua fo o Samoa na lua o le atua o oe ma u le whaafonga mai. Ia manatu e pia upo le whaisalamo, salamo e tolu fitu alo no whai upo e wha mai whamtalanga le whaisalamo, ia e fia lava o ia Iova, o na whaia le e ia o mea umae mana o iailo loto. Ia le taitonunga o nisi sa whamanu ia ina, ili talia le atua, ile neiva iaso. Ia o nisi foi o lo ia ile masa o salo o le tali mai le atua peitai, o le atua na te whaafufunga ina te talo uma, ai le o le nga uma foi e tali e le atua le teimi tātou te wala au tuai. Ia ai o whalofan whaafeiroa i le ai ngā tua le tamale alo ma le nganga sā, whai ona maua foi ne nei maftanga, le atua le mawaaia sa tau teia lo urufafo ma lo urufale, tāpua inga na yo tātou mātua, so i fua mātua i maota malawa, mai se fola au whai ngā ruenga le atua, sunga i whaafenga inga ma whale tua i pūnonga mai ka le sia SS. Ia mai se foi o Samoa o loo au mau i tūri manu matawhae fio le lalolangi, tai nane o lo tātou whaasino manga i Samoa na lua. Vi ia le atua, o le asalo na lua fole nei o le nei masina, ia o le fo ua afa le nei masina, o le aso sulu lima le nei ese le vave o le whaitaunga o aso sole, ia e tātou te ofo i lava, tātou ia na ona o la lava, ai o le atua e au mai a pele manava i louso i fua, lana leo leonga, lana puipuinga, lana wha malo longa, i le so i fua ma leola. Ia whaafelo i atua ila i lo tau pa ia ma lo tau mamaru, sa moa i tuli manu matawhae fia le lalolangi, e ka le sia i nofo ato e fia, sunga ia o ao, mai se fui o eo lo ao tau wina i lau mua ese, ne ia a vea fo ima. Sunga i whaafea ngai ngā wale upu fola i le taimu wa atofa i le atua. Ia te talo lava ia maua pele lo totele i wha ua wina i pia le au au ina. Wai le moe fo le fidia mana au tapua inga a inga I taulanga tapua ia o lo au mau ma ta se ona o le upu le atua
te talo lava ina ia whai malolo ina le ngā luenga le atua o tofi ai o tō e ngā lulue ai. Ia o le nei lai tū la ia e le whaangalo ina le tāpua i ngā pāanga māsani le toi whaolaola lulua i alofa pio na whaanongolonga atu fo i whaafila i sungai ni matua taulangi a taito i nisi fo i o ainga o mafuta mai i stete fio ni usila nei au se tālia ho wa i male malo tele o Amerika. Ia e mese fo sa mona lua i so o se leiti o whaanongolongo e maua mele tātou whaasoa i lea so sama lea savi i ai pia la lea tua whaafelo i atu i ate o tau malava o e maua male tātou whaasoa ne nea fiafi ia o aniru i tau o lo o iai mai o le tino i tono whare mai, tono maota malawa, mai wha umi o le tau o fiafi o le soifua whare elia. Ia mese fo nei whanaua o ina, ia mese fo ia o nise e imana onga o le tino o le mawhau maranganga ele o ngalo lava o tau pa anga masani a le tātou whaasoa tauna ia iai le au la vea ima le au wha malo lo le atua a o lulu ina pe i tātou i whainga le anga sātani ma i e tofo ina ilo tātou whaatua tua. Ia whaafilo e tufo i le auso o le lava mai le au waa ia ono mai tia fo i o le tino, ia o nisi fo i pe o le uso ia fiu, ia o le afia finei o lo o fea ngai ma le family service, ia o se tasi fo i tamali i sa ia i fo le palemene o le tātou o tunu, ia le sunga fo i le tamaua afe moe le whainga malanga ia le tiu tamatoa, ia o neila le family service o le tausonga po le ankole, uso fo i te lenga ia fiu, ia lo mafuta atua i fo i male ainga, ia ona moli atua i lo le tino maliu fo i se taimi po le nava yaso, ia po se taimi o le nei masina e lango maua i fo i Samoa. Talo ia iaile anga le lei o le atua malana wha maisenga, malana wha mawhanwhananga, ai mai se fo o pa anga masani a le tātou mafutanga, le toi wha ola le lua i alofa, o iai fo i le wha vau ma le loi fufonga maringi. Ia, tauna ia whamanuia tele mai le atua la ufaya le tātou talo. Ia ona tātā ina mai fo ile sunga ia teito se tātou pese. Ia ona saunia tua i fo ile ma le tātou whaasoa. Lo mātou tamai o i le langi, whaaftai mo tangata, whaaftai mo le taimi, whaaftai mo le tau siri, whaaftai le mana vaola. Ia alo mātou whaaftai se atua na te le tu una lava i mātou, lo mafutai na pe i mātou e lo nganga pa i o le perisona le mawa i o le ainga atua. Ia o lo mua au muri au leo i le soifua ma le ola o lau whanau. Whaaftai fo i le taulanga tūtasi ala le soifua lo walo pele le ua mamama mangaloa i mātou. Tu mawatu le vi inga i lau fio a mātou whaatau anau le anganga pa ia e malia ai au fionga e wi ngai fo i au fionga ni nea fiafi e te feta lai a mātou whaalongo i le nea fiafi whamanuia fo le tiute lau o nea taito le tāpua inga le whaletua ma le no whaalo ma le ekalesia ia iai lo wanga le lei whamanuia fo i Samoa i lana mai moanga ma lana tāpua inga le nea fiafi o lo mātou te talo leta mai ala atu ia Yesu. Amen. Ia, esse,
sana ma whaafetai a le atua e le au e le lava e le mawhai foi o na whaamatala ina e le ngangana a le tangata la ngutu leanga le alofa ina a tele o le atua i lo tātou wola i ia i pēr le atua ia i le whea au momoli e launga ina pēr e neivi inga e le au noa ia o le mata upu foi o le a maua mai eisa tātou whaasoa ia le a whaina pe a whaapielo i eilau tuspa ia i o luma me se foi nei mātua soifua mātutua le a whaina foi pe a whaapielo i eilau telefoni ia ai te talo lava ia le leilau whaafonga whaapena o na manino ia fionga whaawina le atua so sani mai foi le anganga e whaamatala na fionga a o sauni e whaitawina ni nei leina se fulu ia o se vaenga fo o le fionga pa ia le atua mai whianga inga tuai e whaapena o na ta oso ele tātou savalinga ia o le amatanga foi o le neiva ia solo na tolu o le folaunga i le masina lona lua le lua afe lua ono o le te talo i le nganga o le tua sa moi lau mai moanga ma lau whaafonga mai te nane pa anga masani le tātou pokalame ma se e folo na mai moa mani nea fiafi wha lua ane le nganga o le tua i lau mai moanga ia o afionga pa ia le tua o le mua sa mweru o lona mata upu e lua feita wina le fai upu mua e whaangata ma le fai upu se furu o le tusi e sa mweru o lona mata upu e lua o le fai upu mua e whaangata mai i le fai upu se furu ia o le whaato muanga po le autu po le urutala o le mata upu le lua o le vi ia hana i le atua o le angasala a le whanau eli o le vi ia hana i le atua o le angasala a le whanau eli o afionga pa ia le atua mua sa mweru e lua whaitawina le fai upu mua whaangata ma le fai upu se furu o le muta angare na o le palkalafa mua o le mata upu le o le a whaitawina ua tatalo fo i hana ua whaapea ua oli lo uloto i le ali ua wha maua lunga ina lo unifo e le ali ua o mautali ai i e hita mai a wā o te fia i le olatanga mai a te oe e le aise pa ia e tusa ma le ali a wā ua le aise tasi ua nā o oe e le ai fo i se papa e tusa ma lo tātou atua so ia tou te wha atele a o tou upu wha mau lunga na wā e alua e ai le wha ono i o tou ngutu a wā o le alii o le atua si sila mai o ia foi le na te fuatia mio ua ngauia au whana tangata malolosi a o na tau teva ua fusi o la tou surunga titi le malosi o sa ma ona ua fai ma au auna i la tou ia mawai me ai a o sa fia ai ua mapu i la tou o le na pa ua hiu ina whanau mai se to fitu a o ia ua to tele ana whanau ua vai o ia o le alii na te whasioti ma whaaola na te whaao o ifo i le tunga mau ma whaafo iae o le alii na te wha mativa ina ma wha ta mao a inga ina o ia na te wha maulalo ina ma wha maulunga ina na te wha tula ina le tangata lautele na ile ele na te wha ina foi le tangata mativa na ile wha ta funa ia nofo wha tasi mali ia whai foi mo la tau tofi le nofo ali i mamalu a wā o loo i le ali i wha avai o le lalolangi wana wha e ai le atu lau e leo e ia vai o na tangata pa ia ai wha longo tangata angasala i le pou ni uli a wā e le malo le tangata i le malosi o e wafi nau i le ali e wha momoina i la tau e wha apā mai e ia le whaititiri mai le langi i o la tau nunga e pule le ali i tulu inga o le lalolangi. Na te fōa i atu le malosi i lana tupu e wha mawalunga ina fo e ia le nifo o le na ia wha auina. Wha manuia te le mai le atua e ale i le whaita uina o lana fionga le tusipa ia. O le mata upu le lua tusa o le tali atu lea ma le anganga o le oli. A o le anganga fo i o le tangata ua matua whaatu muina i le file mu ma le sua malie o ti ngā sapo i ai le o langa i to tonu lava o le si o manga
o lona lava ainga. E le aise tasi na pito isili ona fai mafili le mafutanga mareniti na fua ai ona matuasa ili to atasi loa male loto whaataua nau i le tua. O lona lava to o lua le toia ina po le tamao le ainga o Elekana. Na ia matua whaati ngā mawha ono ia penina. E tusa ia hana e tusa o le mafutanga. Mana tua foio Elekana e to o lua nā wā. O le whawhine le o penina e whaamanuia ina o le winga o le whaamatalanga. Ia e whanau ia penina. Ao hana. E le whaamanuia ina ai whai mai o le pā mai le atua. E se le tā ua pe a whai e maua so ua manoe te whaita wina e le mata upu mua. Ona e mana malama e lone e le mata upu lona lua le ane tātou whaita wina. O le vii po le vii inga po o le tali whaafetai hana i lona luma i le mata upu mua. O le wha mauninga lao se wha matalanga o Elekana lava na ia wha ono mo whaati ngā i mawhati yanga na whea ngai mahana la nā vālea le maua sana tama. Wha whonga fo le whai upo e valu o le mata upu mua. O na whai atu leo Elekana lana tane i a te ia. Hanai, se ale mea e te tangi ai. Se a fo ile mea e te le ai. Se a fo ile mea e ti ngā ai lo loto. Ele ua e sili ea ona lelei o au ia te oe i tamatane e to atino ngafuru. O upu whaaluma ma upu ia pe o le hula atu ai ia le tangata e sili ona lata ma no nofo whaatasi a ai whaatasi ma tō whaatasi ma le tamao le ainga ia Elekana. O Elekana e au mau i lunga o le maunga o Efraima. Ai o le tangata e tupunga mai le au sa Efrata, le tangata nei o Efraima. To lua na va penina mahana le fafine, le matua tumu le whaavau mo le whaanoanoa, ona e le maua se sanatama. Ai o le whaamatalanga lai e le ngata e ula iai ia lona to lua o Elekana. Ai le taimi fo ina sa ili ai ma le loto tinga, maalu ai le maru e tatalu. Whaafonga foi, e le ngata le ula i lona to lua. Ai umai fola na tatalo na memu ai totono le falisa, le tatalo na matua mo moli ai ona mo onga, malona mana onga tu pito i le atua tali manao, le atua whaafonga tatalo. Ai umai fo, ai ula i fo i le whaife au le totono le maru, o i le whaife au lea, o eli. Whaafonga la le whai upasu, whaamar whai upasu lima le mata upu mua. E whaamao ni ai, sa wanga na feto ai mane niti na. Ai le itali ai ini upu ma mafa po le ita po le toata ma i whafonga la whai pasu whaamar whai pasu lima i lu itau whainga tā ia na whea ngai mahana le tina o no sai ma le tina na whaatari tali pe i le tua whai pasu whaamar whai pasu lima o le mata upu mua le ua uma le ula i ai o lona to o lua po le ase me ua le ai le ale me ua tangi ai po le hafo le me ti ngā i lona loto. Au le fo to e ula i ai eli. I to tonu o le maru. Fato apu pula matau hana na whailan tatalu. Au le fo i pe e ula ma i ai ia le whaitau langa o eli. A fonga la whai upasu, whaamar whai upasu lima o le mata upu mua. O na whai maile o eli a te ia. E te o nā se ia a whea. Ua te alo o nā i le waina. Ua tali whai upule su lima. Ua tali atu hana. Ua whape atu i a te ia. Le ali ie ele ai. O au o le whawhine ua ti ngā le loto. O te le i inu i se waina, po o se ava, a ua o momoli atu lo loto i le li. E se le maa nei o le tali a le tangata, e fofoa mai to tonu o ti ngalo na matau i le atua. O meu ke le o ika eli, ke le o ngā fo, i le o se whawhinge kango, fie ingu le wainga. Ai ngā halanga ula i ei eli. O ngā lewa ai aku ele ise leo, maka kua o kangaka i moku se sae, a hoe avela ko kaulanga o kangaka e tapisa la latu te talo i le atua. Puno nou mai leo te tele a latu, tapua inga i le atua. A ole tapua inga whaito atas, e silent. Matua sa ili i le loto e ngula na tapua inga. Lena peina ula i ai eli lewa ai atu whamina o na memua o na laungotu, ai le ngangana. Le afuanga la le nā le umai fo le te talo. Ai whaatau wemu fo i eli. A le te talo pe a mo so wa no te whaitau i eli mata pule suma le tasiona e i loa le matango fie. Na matua sa atu mamo moli atu no na loto i le atua. I se tamatani.
ele i tatalo hana i le atua i se tamatene, na matua tatalo ma tuulo na loto i le atua i se tamatane, ma tuu iai ana ia inga na tangi iaima, mo moli matatala no na loto i le atua. A e whaafufonga ina ma e anga le lei mai lau tatalo le atua, o se tamatane te fōa i mai moa au, e le o ilo na ulu se tafi. Ya, ele whaapela na tali mai le atua, e uia ele whaaula ula o eli. Aina umalea na toi whaamanuia atu leo eli, ina ua umo na tali atu hana, ele mata upulava lea mua mua, mawhamai eli, le whaitaulanga. Ia anga le lei le atua, ma tali atu le atua e tusa o lo umana onga. Ia, o le tali la le atua le na whanau me le tama o Samuelu. Ia whamai ele i o se tafi le ulu o le tama le o Samuelu. Ese le matanga o fio le tangi le nifa fine. O le ala ua, e eila isi uso matua whaafine muli ane o Samuelu. Langa o le tama o le naseri le atua, na tuu e hana le tama le api o sana ofa i le atua. O la na ofo na tuu i le atua a e anga le leima whana wina me se tamatane le atua. O la utautonga e le o se tafi lo nao. Ia ele i whaapea na whana umaina si sele le tali na tali e tuai hana. O na whamaile o isi whanau muri hana. A wa le tama leo le tama whaapitoa na ave o se tauranga mō le atua. Pei o isa ako. Ia ai tātou te maa ofa i me whai e le atua. O le tātou mata upula le awhia whilene. O le tali whaafetai a hana i le anga le lei o le atua. Tau te sila fia pa anga a le toi whaola le urua i alofa. A whaifoi o le te whaafufonga mai o anilu i tau o na e wheto ai ma oe, whesa ngai ma oe le, ta māma le tina, po oe fo le ata li i, ma le awhawhine tala vau, urunga li i tala vau. O anilu i tau, o le ki o le whale teu o ai le langi, o le tatalo. Le aise isi a upenga e tau o le teu siano. Le aifo isi a upenga po o le a, lo tātou sa ili fo mai o le olanga, ma fo mai o le tino nei. Ai a le tali mai le atua whaafonga te talo. Ia, e au sanga le tu vai a tātou fuafuanga. E tu sangi le whai a ao e pe o iau. Ai o le atua ia o le atua i le ngatai. Tali le taimi, o le atua e whaafonga i o mana onga, ma o le atua fo i sisila i le loto. Tangata ia, ngata le vai atu pe a vai atu, ia unga o nai whanau o taatitia ua. Siringa tonga fitinga fo mai, siringa fo ia, tau mawhainga tau la sea mali, au whaita talo pio au whainga ruenga le atua. Pe tai aha o ina, pa i ane, pa i ifo, pa i mai lea, nganga wha malo lo le atua tātou te. I mea e le mawhaiona o i lo tātou wa ai. E wha atupu e le atua, le empowering power, le maa losi, wha atupu maa losi, mai le langi, pe aha o na sa o lo tātou sa ili, i le fō mai o fō mai. Fō mai e si le fia o tātou i tūtino se tu lou whamtalanga. E pō ia i mai e ui mai ei sa tani. Wa ele au mai e le atua ni mai le tangata. O whainga le anga ia sa tani. Wo so whai le whanau o le atua i mai. Na ia uane i sa o loto i le vi inga i mo moli e lana whanau le aso le aso. Ai fō i le au whainga ruenga le ai. To a tele le au whainga ruenga ata mamai. Ia o au ina le leile a fionga pa ia le atua. Ai tātou te ofo i mai e whea ngai mai lātou. Whainga lea ngana sa tani. E ta pē e le mala malama o le upo le atua lai susunga i whaafea ngai inga. Ina ia awane i susuru atu mata mamai e le lafu maa moe po e kalesia. Wa ata mamai a o ina o e kalesia. Whapena foi ona alu le tala le lei. E tala i ina e tangata whaafonga. Pea ona susu uu. Ma whaao sofia i moe ngā ruangai. Ia fionga mamana. Po tu lenga mamana iewa. Taati tia aulo matai mane. Ma ahalio i ila i tono le fionga pa ia le tua. Pea ona moni lo tātou loto. Tātou te sa ili ma le wha maoni. E peo le neiti nā. E ui aolo na luma le le whanau. A o leana matua tali a le tua ila na taimi. E le avea le ula mai o lona to lua ma le whaatau emu mai o le whaitau langa i te tono le maru na mea na o se mea na avea o se puni tia ila na wa ai atu i le atua ai wha maua lalo alona loto i le atua la le tari
le loto mamai sila ia ile atua a le loto maua lalo fo ia matua a vea matali i mafafine mafana o le atua fafofonga ina ile atua le la o tatou vava ai ia ile tali faafetai hana ile atua o le tatou mata upu na faitauina mata upu lo fai upu mo fai pusefu o le muta ana o pakala fa mo mata upu lo e na o le vaenga whaatau waa ma le vaenga malosi, o le lelei ma le leanga, o le malosi ma le vai, lea e alanga i le vi inga hana, i le atua. Whaafonga fo i la haile, tō muanga o tātou, le tātou tusi whaitaun ma tā upu le lua. Ua tatalo fo i hana, o na whaapea, ua oli lo loto i le ali, ua wha maua lunga ina lo nifo e le ali, ua o mautali ai i e hita mai, ua o te fia i le ola tanga mai a te oe. Ese le tā ua, tō mua i upu ia o le tatalo ua oli, rejoice. Le fo ifa mai ai Paulo ila na tusi mai le fale pui i tangata Filipi me tangata Efeso. Filipi na e wha na e mawaili fa i upu e ono anga ilalo. Rejoice in the Lord always. And I will say again, rejoice. Kwa maka ukia, e mawhai unga kako maua le fia. Ai ngaka la e uma le fia. Ale upu leo le ori. Po le ale whakauemu meo ka ngaka e ori alu loto. E leo se me whai ari tangata i ate oi. O le me whai ari whaunga mana ma le nganga o le atua. I o tātou loto. Pe a o na matua ma whana ma so o tuli so o tau au. Le mafutanga wavala lata ma le atua le mawaia. Wa o mautari ai e ita mai. Wa o te fia i le ola tanga mai a te oe. Wa ele tali mai le atua le ua wha atoa ailo na loto. E tali atu i le au wha tauemu mai na ula mai a te ia. I le pā ele maua sana tama. Wha mai leo le whai upe lua. Ele ai se pa ia e tusa maleri. Wa ua le ai se tasi ua na oe. Ele ai fo i se papa e tusa ma lo tātou atua. O upu e fofoa mai i le mafutanga wavala lata male atua. O upo le tangata na feto ai mati ngā mawheta iai mapuapua ngā. O rui tau e ala mai lana lava. E ala mai foi i le whaife au e ngā lue i le maru. Ai le itari a. Pe wha pa i tau foi ana. Upu e tari atuai. E tali lava i le file mu. E peo saunoanga Yesu i lana launga. O le tali file mu. E li liu e seina i leita. A le upu whaatinga, e tupu ai leita. O le tele ala o tātou tali atu, i le ita mai o le lalolangi. O lo tātou wa aia fo ele nao le tupu peo o le afi. Fe vata ua inga, ai sili o na pati e isa tani mana au. A le mea sili o na le manuia, o le maua yusevi inga o le atua. Ia matua tau tino ia hana, matua le aia se tusa ma le atua. O ia ua whaatusa, o ia o le papa. Ia ale sa afi de loto whaafitai e le lavana langa ngana. I le mea ua whaia i Jehova i a te ia. Ai ui lava i le tau whai o elekana. Ai na matua whaapito ale alofa o elekana i le tinale ne Yohana. E te maua le wha maoninga le mata upu mua. Wha mai e ta i lua tu whaanga a tapo posen e averi tangata leo o elekana ia hana. E ui ala e fōringa o lai eilona langona ia penina malana whanau. Ai whamai e ia speso ano na alofa ia hana. Mea lilo e ui ailona wha ono. Ai nao ngalo na wha ono. E sa ili ai fo i hana ia i le atua i le maru. Samoa empa anga le tātou polkalami. Ai aini to atu ngādiru i tauni wha fita auri to tonu lo tātou loto i whale. Nei se isi mea tātou te maua le maftanga. Malu tāpua i o le atua. Whai fo i le awa noa maru. Nei se isi mea fia i le atua i le rua maftanga lilo. Ia te oe maa urona maru e fia i le atua. Wha mai leo le wha mtalanga le whai upu e tolu. So ia tau te wha atele a o tau upu wha maua lunga na wā. E alua e ai le wha ono i o tau ngutu. A wā o le alii o le atua sisila mai. O ia foi le na te fuatia mio. Le ngana le aua, wha apeata ngata oni upu wa vale matua ia hana.
ai le loa ele o sila fia tangata o le wana o hana le ua fa ahali le atua i ana tatalo le la ua matua avatu malana la unga le hotele i ana wo matangata fa yala la to so tanga va lata so ia to te fa mawarulunga so ia to te fa tupu na wale fa ono e fa o popo tuai lo to le mafau ma to upu yo to ngutu i le atua denga ngana tu sa o le tangata o iai le atua awa o le alii o le atua sila mai o ia foi na te fuatia a mio le se me lilo i le atua e po le alo ulafi le hale anga sala lilo te faia e lilo le va aya le lalo langi ai le se me na ina i lumo le atua e o ai o tatou mana onga mo tatou tatalo tatou mafaufonga lilo i le o ile tatou fa leo sila fia uma le atua ai sea le anga o le tupu mamana o le atua o le anganga na ia faia i tatou ai e ngata la tatou va ai le pupuni o e fo ina iai le fa sa tauro ino Yesu na ngata la tatou va ai i le sa tauro na fa tau e moi nisi ma la tatou fa pe ifo na matou fa moe nei o tangata le na te lave ina i matou i sa wanga Roma na le wale se fa moe ngata i lumo le sa tauro le fo o tatou e ngata i lumo le pupuni se tulo a tatou te le iloa mea o lo tua le pupuni na o le atua e silafia a o tua la o le fa o le tanga ile ma liu o keriso le na tatou va ai na ua tole manava i le nofoanga i korokota na luluina ai le mafui mea o fofongia e maliu Yesu ai vai ai le ele mama tala itu nga mau o ena mo moe ai fa tua i le atua ua maka ukia o le atua me le o yo lo tatou loa ko mari fai upo e fa ua nga uia au fana atangata malorosi a o na tau teva ua fusi o latou surunga titi i le malosi tau teva i le faaya ina tangata malolosi na fusi o latou surunga titi ua o ina vai i latou aisea langa o tangata malolosi fea ngaima kariota ma au fanga ma au penga fa lango i latou i au penga o lo latou lea fa tuanga e peifo o le tala na ave ia seru papelu ma feta lai le nganga o le atua e le o le malosi e le o le fita a o le nganga o le atua a yese isi mea sa moa pa anga le toi fa o laola le uro ia lofa a inga ma wo pele o lo fea ngai malu i tau i mai o onga o le soifuanga tono maota ma lao mfale mai le ise isi ki tali fa adiadi ma yai le atua wana o le mana o le tatalo ana pongi e faia ma le fa atua fa ma le fa matalanga le fai upo e lima o e sa ma ona ua fai ma au auna i latou ia mau ai me ai a o e sa fia ai ua mapu i latou o le na pa ua iu ina whanau mai se to fitu a o ia ua to tele ana whanau ua vai o ia tou ma fau iai ile upo le whaafetai o le ai e tuu e hana ia le opposite po le whaafea ngai o le tangata na malosi ua vai o le tangata na le whanau tu lou se whaamtalanga ua whanau se to fitu o ka le matautia sa afia tangata le ua faila na testimony kuso le testimony le hana le ua faila matau pelua o lana vi inga o lana pese o lana olenga ile lava le ngana hana i lana vi inga le ua batu ile tua o ia lava e whaatau vaa au wa faaya ina ele tua le tangata mawalalo le tangata whaano wa avea matangata oli aisea e lango ai le tua le tio na fa mai le poto Solomona ele fata oto le tolu fai upo e lima ya e fa tua ya Jehova malo loto atoa ai awale fa lango i lo lavata mai trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding le se si meta tu te fa lango ia sa mo wa e fa lango le fai fe au ele teme e maliu fa fo se ele fai fe au iona e toe o ale de olanga fa ai kupito ai fa lango i le tua ai fa lango foi o ele atali ma la fine i lutama ele tu maude maftanga ele teme e fai lang ele fo longa ia ai tu ua le tamama le tina ia aua sa fai le olanga fa lango pe i le tua mata lia popo inga mfautuanga a knife matua
mo le tou luma na i manuia leanga e le tu maua i pea mafutanga manai matua pele. Fa mai fai upo e ono, o le alii na te fasioti ma faaola, na te faao o ifo i le tuunga mau ma faafo iae. Tau faafonga i o le ai sau ale vi inga ma le pese o le faafitai, a o se ta talo fo i e tumu i manuia. Le tangata na le mafaufau i se isi, pe na manatu hana e toi fo ia i ona matua e o mai se fautuanga o le ulangia o ia e lona to'olua e o a ia eli le faitaulanga o le fo ia ula. Na tu ualo na loto i le atua. Wa ia i le taimi a le atua. Ale, e o ma le fai upue. E ono ai famai hana o le atua e faaola ma fasioti. O le atua fo inatea. Tu u le tunga mau mai e toe avai. Mai upu ia whao ngai de pese hana. E se le matango fie. Pe au na tātou i loa le atua e lena o le taimi o le ata wha maela. Lena o le taimi o le file mu. Lena o le taimi o le fie fia. E te tau fo na tātou i loa le atua i taimi o lu i tau matoa tu ngā o le olanga. Le tiona ave fo le tusi wha malosi a Paulo i a Timoteo. Le au mai ai le wha mtalanga a Paulo i le rua Timoteo nai e wha. O lo au mai ai le whai upe rua. Ia tu tusa taimi e taunga le mu. Ma taimi e le taunga le mu ai le olanga. A lale le taunga le mu le na feto ai ma fea ngai mahana. Ai na to o alo na loto i le atua. Na tau lalo na wha moe moe le atua o ainga. Le atua wha fonga te talo le atua tari manao. E le isa ili se tasi tangata. Pe na wha nau nau i lona to a ruai. E maua i se tari o na ti ngā. O lo tātou luma nai. Le mawaaia. O le tali o tātou ti ngā e o lava. I le matuitui o le oti. O le atua o lo iai. E au maia le fia le wha mafanfananga. Le wha maisenga. E o lava fo inisi o tātou ainga. O lo iai le wha vau. Le winga o laptala le tātou ainga. Pa anga a le toi wha o la ola le rua i alofa. A whai fo e le te wha fonga mai. O na eta oto se tino oti. O se au na le atua i tono lau e kalesia. Se ta ma se tina matua. Ia po o matua. Po nisi fo o le whanau. Tu upe o tātou loto i le atua. A le wha mai hana i le whai upule e ono o le atua ia. Na te tu u le tu ngā mau matoe a vae i le tu ngā mau. Vi ia le atua. Wha mai lor whai upe fitu. O le ali na te wha mativa ina. Ma wha ta mau a inga ina. O ia na te wha maulalo ina ma wha maualunga ina. Ia leu tātou wa ai ia ili. Ma ta utia fo o le talale mo le mata upe tolu o le tusi a iona. Alu aido le fe au. Ia wha ai loa ile. Le tupu fasi o tangata ele o ta ua mai o ni neva. O le afu furu ma wha mamaina. Whai leo le anapongi. Ta upuna se furu pe a mauso ua manoa le tusi na iona. Ta upe tolu. Whai le anapongi wha mai o ai manu na anapongi. Le ala le tali. E wa e peona o whai ato le ki le nao mea uma. O le tatalo mo le anapongi. O le anapongi mua na te le lope isi anapongi tono tuspa ia. Tu sama le anapongi lea. Le ngata whamai walu wifo walu ese le tupu lea malona nofo ali. Tu ilunga alu ese male nofo ali. Ta tala lona ofu le ta ua le whaperetania o le Royal Road. Ofu tau tupu ele tauna tala ina. Sa au whai ilunga le ele pulu le ia tala tala. Asu ifo le ele ilo na ulu. Ma ia aver whaatonunga. Ia na au na. Ia whai ale anapongi. O tangata umai o ta meiti mamanu. O le ala le tali. Te maua le whai upo se furu na efa mai. O le maa leia po le toa sao Yehova na saunia. E wha umatia ai ni neva. Mai wasala mo Yehova ele yo. O ka le mata utia. A o e popole lai se mea o. Ui atu ai te moni manganga le hanga. Tu tono lou a inga. Ia po le loto i whale foi. Tu tono e kalesia o lou tua o i le wafoi. O le ta mamariti na amari whanau. E alu tātou mālosi uma. A le mana o le tatalo. Tātou te ofo i me whaia e le tua i lana taimi. A mai o e wha mativa ina ua wha maualunga ina. A o e na wha ta mao a inga ina ia ua wha mativa ina. Ma tau tia na marisisiri ese. A ua wha ta mao a inga ina i tātou e le tua. O tātou te mita ai. O ni a veo ni atua. Ia wha mawala lalo tātou loto. Le anga iai fo le taimi. Wha mativa ina i tātou e le tua o e na ta mao a inga. Pe a whai ua tātou wha ngalo le tua na ala mai ai ona manuia i le tino e le tu mau.
Ai, wa tātou te i te mioni ainga na mātitiva maonge a tātou vai tō whaaeina, e mātitiva. Ai le mātitiva i le mafutanga ma le atua. E le mātitiva i le sota inga ma le atua e le au noa. Whamai leo le whaamtalanga le whai upe e walu. Na te whaatula i ina le tangata lau tele, nai le ele. Na te whaeina fo i le tangata mativa, nai le whaatafunanga. Ia nofo whaatasi mali, ia whai foi, mō la tau tofi le nofo ali i mamalu. A wā o loo i le ali i whaavai o le lalolangi, wana whaahe ai le atu lau. Kua maka uki a upo le vi inga ma le tatalo nei. Whaafoi ai le vi inga hana, e le ingalo ia hana le atua ina uatali whaariali, i ana tatalo na memu ai le maru. Na matua ai loa whaafoi le vi inga i le atua. Te mana tua le salamo le 5 alona fai upo e suma le 5. E se le tā ua le whi au nalo au mai ai. Wha mare wha matalanga, ia tātou i loa ona sa ili le atua, a tali mai fo le atua, ia tātou i loa ni tātou tuai vivi i le atua, peila o le hata leo hana. E se le tā ua le, salamo na e 5 fai upo e su 5. Pe a maua so wavanoa. E te mafau e le tā ua, vivi i le atua, tali mai le atua, ai ai loan toi wha awhitai le atua. Toa tele au tātou fia samo ma aisi le atua. Ai tali mai lo le atua matua tātou le mana tua le atua. E se le tā ua mo tātou. Wha mai leo le wha mtalanga le whai upo e iwa. E leo e ia vai o na tangata pa ia. Ai wha alo longo tangata angasala i le pouri uli. A wā e le maa lo le tangata i le malos. Wa o na tātou o le matau tia o le la unga hana. O upu a tangata, o ina i le awhionga pa ia le atua. Ai ui lava i lea. O upu e wha atonu ai le ngutu po le fofonga po le loto hana i le la maftanga ma le anganga pa ia o le tautu upu mo ia. Tua matau tia upu ia ua avele vi inga hana. I whai upu le sifuru. O e ua fi nau i le alii e wha momo ina i la tau. E wha pā mai e ia le whaititili mai le langi i o la tau lunga. E pule le ali i tulu inga o le lalolangi. Na te fōa i atu le malosi i lana tupu. E wha maua lunga ina fo e ia le nifo o le na ia wha uina. E o ai le fōwhanga le atua. Tau te sila fia sa moa o le la, o fetu ma le masina, ia o le matangi, o le savili, o le whaititiri, o le wila ma le nua. A le ai ma le atua, e lewa ai la tau lo la tau whaata amino sanga. E o fo i le ngā ioi o le sami le whawhati o ngaru, o le whetawhea i o vaitafe, o mea e ola i tutono o le manawa o le ele, au noa ma le atua, ua le aise wha moi. Whapea nā fo i lari tangata i whaatua, ma tau la i pea lona whaasino manga, ma lona whaalango langona i le atua. Le tā ua i te lele whai upu le iwa. E leo e ia vai o ona tangata pa ia, ai whaalo longo tangata angasala i le pouri uli. Le me whaia e le atua e le o sila fia e oe mau le tangata le fia i le atua. O mea te laa i ai na e leo e mua au e muri au le atua. Ai o tangata i aia, e whaatusa i le pouri uli o la tau o langa. E le, e mau le atua mai la tau. E se le tā ua le whai upu le iwa. E leo e ia vai o na tangata pa ia. Ai whaalo longo tangata angasala i le pouri uli. Ai whaalo longo tangata angasala wal whaatusa leo le pouri uli o satani. Fia ala tau i le pouri uli. Le ala fo i le mori mauisi tusinga i tono le afionga pa ia le atua. E mumusu e o le malama. Le anga whamaia. E le anga la tau a mio. O le ata la anga o tangata i fia i le pouri uli. Tu o la tau vai le pouri uli. Le anga o le au tau a satani. A o le fai unga na le fai upo e iwa, a wae le maa lo le tangata i le maa losi. Le ale winga o le soa fai tau. Le maa lo i tātou le matau tia o le maa losi o le atua. E alo tātou maa losi uma. Ai siri ese le matau tia o le maa losi o le atua. Ana le se inoa le atua ila na mana vaola. Ma le anganga pa ia ua fo ina mai e taitolua ina i tātou ilu i taua le olanga. E alo tātou vai. O satani ele o se tangata e au leanga. E leo se tangata fo i valea se i tūlou. Sa tani ele ngata o tangata e matua aulelei. Ai matua ata mai. Leanga o le ke rupi wha moe ina le atua. E le tala whenga i ai upu i ai
le aven tangata tama mai ini matanga ruenga o CEO le ta ele fetau ele upuna ya Satan a faia tala fo ina o lota mati a o tangata le faia le tanga fo ile o le tulanga o Satan i lota mati e faise mata pule fo ina e pe fa matala mai yo fo ringa na matanga o Satan ya na mio ye faide la lang ai le au le anga Satan tangata ai au le lei ai toia tamai o le ala fo le na e le tatau yo na tatoa tatou manatu tatou te pawa ina Satani ata mai poto atu Satani ata tatou le ala nai mo o mia ile pawa o le fa unga le tua ia te oe ma ule mana e mawhai ona tatou manu malo mai le fili mana au le pongsa le manu malo Satani le malosi o le atua le winga na o le vaenga muri lava le fai upu iwa. Whamai lo le mani, fai upu fai o le tātou whaasoa. O e ua fi nau i le li, e wha momo ina i lātou. Tangata e fi nau i le li. Pa wale o le me o i ai lātou. Wha momo ina le maa losi o le atua. Ai whamai le isi vaenga. E wha apā mai e ia le fai titiri mai le langi o lātou lunga. E pule le ali i turu ingo le lalo langi. Tangata e le ana. Tangata ua ola le mata tau i le atua. Tangata ua le ava i le atua. Lea a pāna sinta mai pā le whaititiri ava le o. Sinta mai e moa le wila. Wa le ilose me suru whai hai. Roi matau tia nao le atua. Nao sinata mai mea e whaali mai e le atua. Tātou wawa ai atu le so lofa o whale te tere i mafui. Whaitau fia se lau, whaitau fia afe. So i fua e whano ai. Ia ai le o le atua e mafua mai ei mea nā te ua avise se ina. E le whai ai le atua tangata ai toi whai mai e le atua ni mea matua whaati. E whasi o tia ai au penga nā. Whai ngā sa wana sa tani ilana whanau. Ai ui ai whasi o te sa tani le tino. Ai le mawhai o na o ola na pule i le anganga. Toi whaatu wina mai e le atua o na tangata pa ia. Ua masofa sofa malai lai tu lou le whamtalang. I whai ngā sa wā sa tani. Pe a whai na oti. Au avea ke riso mauna whaola. Au avea le atua matapa sao na soifuanga ile nei lalolangi le tu mau. Ona whamaile o le vaenga muli o le tātou whaasoa le whai unga le whai upu se furu. Nā te fōa i atu le mā losi ilana tupu. E wha mawanunga ina fo e ia le nifo o le na ia whaauina. Vi ia le atua. Ia o le tātou whaasoa nā le nei tū la fiafi. O ai le tupu i luma o le atua, o le tangata e whaia le fina ngalo o le atua. O le tangata e ava i le atua. Le efa mai le mua pe te lua lualo na whai upo iwa. A o tau o tupu maosi tau langa, o le nupa ia ma le nuku na whaatau wina mai. Na tanoa pe te lu tangata na ia ile mana ma le upu. Tangata na muli tai matalia. La unga ma mana ina ua tangata matua pe te lu. Wali ua le upu a le atua. Tātou la, o tātou o tupu i luma, o le sila whanga le atua, pe a tātou wola ana, matatau, ma tātou whaia le fina ngalo le atua, ma tātou walo lofa i le atua, ma whape nā foi ona tātou walo lofa, i o tātou lava tua oi, e pe ona mua ia lofa mai le atua, mo i tātou na maliwai, lo na alo pele to atasi, ina ia tātou iai le langi, ma le ola e whaavavau. O le winga na o le tātou foi whaasoa, o le toi whaola ola le urua ia lofa, o le atua lava, na sau e toi whaola ola lo na urua ia lofa, na ala mai ia Yesu, i le alofa e whaavavau, na alofa mai ia i le atua mo oe mao le tangatanga sala. Anga le leile atua sa moa, a vea le tala o hana le netu la fiafi, na se melo e popole, tātou tuu i le tatalo mo le whaatu o tua, e peifo na tali whaariari le atua ia hana, ma whaea ina lona luma, ina ua whanau mai le tama na ofo atu o le taulanga, mo le atua, muri ai, o na whanau le o hana, i ana tama teine mana tamatama, na whapena o na maa ofai i lātou i le tali a le atua, le me le o ielo tātou i loa, a o le mea tātou te i loa ma le mauti noa, e whaia e le atua, i louso i fua malo uola, pe a o na tātou wola mata tau, ma ava ma wha alo, ma wha atua i le atua. Ia tauna i anga le le atua, wha manuia le atua sa moi lau wha fonga,
nisi foi o lo iai mafatianga o le tino o whaanoanoanga ia mai se foi o mai wha umi o leolanga o nei whanau foi i mana onga whaapitoa sa mo sifo ma sa mo sa e mana tu foi mapu i whanga lele ma le ai foi longo i pulotu i sa la fai mai se foi o ai wha penai ta whae fio le lalangi o lo iai la au matutua le ngata ta mamatina matutua i sa moa o ta ngata anu ese tātou te talo ia iai le anga leo le atua, mai se whai o tau ta mama tina mātutua o maua le awa ngoa e whaafonga ma tapta pua ima iai i to tonu o maota malawa. Whaamanu ia le atua ia te o tau umalaba o tina mata mama atua ta inani o le au whai ngā ruenga, manu māloi le ngā ruenga le atua ia i to tonu o nuu mafio anga. Whaamanu ia fo i le atua i pāanga a le tātou porkalami o e lo o mai moa ma whaafonga mai le nei tūla fiafi. Whaamanu ia le atua i whaiva ma tiuto le vai aso fou na ia tātou whanau ia o aonga tāpua inga mātua mai se fōri tatalo le leo ale au whainga ruenga tutofi le atua a wale manuia o Samoa i so se ta whao le lalulangi whamanuia le atua i lana au auna o lo tiuto le nei tula fiafi sunga le ria o ia taito mai se fōi o le wharetua mane no whaalo mane e kālesia whamanuia fōi ia i le awhawhine fōi le alo fōi o taito o lo tāsei le ngā ruenga ia i Amerika sa mo lo lato wasu sa ta yao ia whamanuia le atua i le wharetua fōi male au nā le atua ni wa folau ia whamanuia le atua i le ngā ruenga mai se fōi o le maro tele i Amerika ia i lo tō wasu sa i le aso ta yao mai se fōi o Hawaii whamanuia le atua ia au nā fōi o lo fōu sauni mai ni por kalame whai o le nei tula fiafi manu tele ina lo tātou a fiafi le alofa o le atua o le au saunia le tātou te talo whaftaita mā mo le avanoa whaftai mo le taimi whaftai le whaasoa mai o lo wanganga, mātou lava iana o na mātou whaasoa, ma whaaleo lau fionga, ia ai pai lo wanganga i o lātou whina ngalo, ma whaailoa, ia pau lava leo le ki e te tari whaariari, i mea olo mātou popole, mātou watu o tu vale ai, ua nā o le tatalo, ana pongi, mātou te wa ai o manuia mau venga, wha manuia mai lau fio, wha manuia sa moa i le whaafonga mai, sa le sauni fo i malanga atu runga le ala, ta ilo wanganga le nei po, wha manuia taito mare, por kalame wha ai o totoe, ia mai se fo i o one tofi, ia i fuafuanga whai o nei a fiafi por kalame o fou mai, i ola mātou talo lea, tu mau mai ta mai o mātou runga o malawa lea lofa tu noa lau fio, le fi le mua Yesu ke viso, ato aita male maftanga mawhana malu nganga sa, nei eo o le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Luna, we are every
Ia Yesu si fomani le kalesia pa tonga ke sana Samoa mai pa koranga pa mai atuai le proclame to fa lola le uai lofa pena ina sunga to ina ya to ala man foto fa ta fino mori pa mano man fa tai ya ton po I sai mio luma pa yaso le li ya to mai po le la to ba pe na masani ya no ni sio po fuanga lo pe ngai po ni sala pe ngai venga no po ya to la sunga to ina to ala lungo ala ano mo proclame tolu mi rute ona tahana o le tu laiva tautua le Radio Samoa su lima iba tolua mo le wa sa pe mai pa sa tisi sa pe por tu ya tani o tato proclame e tatono proclame muli po le o le nei po man malo le po monis mai ala va proclame Ia tatala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola e paia e ai le mana Worship you, Father. We worship you, Lord. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. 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 Ngā tia lava le whatau wa alo mātua tua o te ngata o me whingaru ngā ne fiafi.
Ia ngengia pelo matu watuale. Siri eshe. Le fa maoni. Lo matautia la wamia tonu. Hallelujah. Le fa masino sili la wafio. O le pule wau mea uma lava. O le tua moni e tua tasi. O le na mo ia lofa mai. Praise God. Fafta ia mavi ia la wafio leo noi mea uma o taimi uma. Hallelujah. Ne fo ia fia filo mantua tua wau lia mai fatang wina. Tau alanga ina lo lofa tunoa. Si tia la mataina si o lava ina whai wina. Praise God. Whawhiro i se mana onga, whamali i se ngā lalata mā. Whasaloto i se loto o mawhatia. Si tia ni a venga ngau sia ni amu i le mana o lau upu. Au whengao i o ia ilo o nganga ba ia whaongai nei leo la whatawa o me whengaluenga. Whaftaia, ma le loto, ma ua lalo i le mautinoa. I le whatua tua ia te o i sua o lau upu. Mautinoa i le imaliu fua lo walo pele ta mā mautinoa lo o lau lo ngalue lau upu moni e lefo i fua i so se teimi. Au so se mea tau alanga ina e awa uinai. Lo fina ngalo alofa e whatau ua e leo le loto le tangata. Malo pui pui a iu aolo falau whanau i so se me o iai. Whaaftai tama. Father, we thank you. Tu mau ia te olevi inga nei maso oma. Alelu walo pele o Yesu te talo al whaaftai te ele tama. Amen and amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Father. Praise God. Ia vi ia mawhaftai Praise lea you, tua i Lord. lea unoa. Mhm. So i fua manuia, i le alofa maleanga leo lea tua, si o tātou atunu pele o Samoa, whawhiloa i ma whatalo whaatu, i tātou por kalame e manu malo le upumoni, i Samoa umanawa, susunga whawhiangainga mo lātou whaitua, au sina o Samoa ta mama tina matua, se ia o lawa ialo ma whanau, whatalo whaatu fo i tātou paanga masani, i o lo whapena o na tāpua i mamana tua le ne por kalame. Whaongaina lau au na whatau wa o titi salipea. So i fua manuia. Whatalo whatu fo i tātou viewers i lunga le Facebook, le YouTube. I o whea lava lo au atua i le tautua, le au nanga le nea la leo, whatalo whatu. Whatalo whatu fo le au na ia taito. Pena tu le fo le nea fiafi, whamanuia tele le atua lau sunga ma le ainga, ma lo lava ngalui. Whatalo whatu fo le au uso le nea fiafi, tono lo no whtapua i mai, ma lo le alo whai le atua whaftai talo, vi i ele li i le au noa. Ia ona la sila lo whatalo wha le nea fiafi, i le sunga ia titi le a avia ma awhia aua le atua le nea fiafi. Tono lava le whaunga mana le atua, lo maua pe o ia le malo si whaleanganga. Tau alanga le upu ma le awhionga pa ia le atua, whamanu e tele le atua e lau sunga, ia e maise fo le whaafonga anga si o tātou atunu pele o Samoa, i le nea fiafi, vi i ele ali. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Se tua ina lofa. Praise God. Se tamai na whamaoni. Amen. Lea ole a savalia le lua feta usanga. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pe a whai lava e mana o mia, mai le tusi pa ia antoa, se vaenga o le whe au e te tauna mala mai so stangata soifua. Wa na o Yesu na wha sa tauroina. Amen. That is all you need to know. Matia le whatawā o tangata. Hallelujah. Ia, na ua wha leo le mawhatalofa ma le loto e wha maulalo, si au pele. Ia, soifua manuia le lofo le tua, Samoa le antunu e pele le loto. Praise the Lord.
Hallelujah. Ja, malo my dear. Praise God. Tolu fitu te silima iwa tolu numero mfaina e wala au mai ai. Pea ai mana mia. Le fesosoani, le tanto por kalame. E le ngante le tuspa ia, le upo le tua, i so se vaenga. Ia pete mana mia fo se fesosoani i le soifuanga nei. Even though e se meo le tino, e se meo le nganga. Ai ei me la kule malo si o kingo ngakai. Au le soifua fale nganga. E au mai mawhai o na pai so se vaenga o le soifua o le tangata. I whawhita au li o le tino. E le ngata i leo le soifua i le nganga. Praise the Lord. O le awhionga le tua e whemai o le malama o le sulu. Ia, e mawhai o na whesoasoani i le soifua mo le ola o le tangata. Tolu fitu ta silima i tolu numero mwhaina walau mai ai. No futapena foi la una ia taito e so mai pe a e mana mia se whesoasoani al Paul Kalame. If not, ia o lau te jalo, sit back and relax. I so se kaimi ke whafofonga ai. Aua e te whalongo mai whapei fo e ke loku i whea ma whea. E whainga taina e langona ina le alofa tu noa siri ese o le tua o loo whetawhea i so se taimi e tala noa ina ai le alofa tu noa siri ese le nao le tua. O lau te talo ia te oe Samoa, so te maa, so ti nā, se uso se tua whawhine o se whanau. Whalongo le tangata e fia malama tili le lofa tu noa lea. Hallelujah. There are times e mawhaina wa wina ai tua le whengainga tua, ia wa wina tua, luma le whengainga fōu. Ia ua manino le tuspa ia toa, le mafia fia Samoa, tasi ale fe auto ave mai o le fe aule na mo so se tangata soifua, i so se ngangana, i so se lano. If that's the only message e mawhai o na wa wina matau alanga ina e turi manu e fia o le nei lalo langi e me se foi so tatu tamai atunu o Samoa, that is all we need to know. Ta te alofai na i tanganta e sau noa ma whapei fo ni so temi na o Yesua na o mariwa Yesua whawhawhera kelo mea. Hallelujah. E ke rua whenua ilo ma Yesu na na maliu. Ia na e lolea, and then you know, now Yesua na maliu ki kalakala ngoma e pese mai whawhita ia mai moli maui sos te ngata soifua. Amen. Nothing else. Hallelujah. O le manatu fo tātou o lo pese oh, i maua kuspa ia mai pese mai i ke nese o le whalinga. Ia malole sa ili, malole ngalue, malole hola fina finau. E pau o lea, o le alofa antu. E ele mengo o le ma ele ngā ai le te tau. Ele mengo o le tu i o le malosi alu vale. Alu le tamau ai ngā alu vale. Su e mea isi tangata so-kolo tangata tapua i tangata au auna. So-kolo tangata lolotu po tangata Kerisiano. Kerisiano ele whapea e ngō le ngō Kerisiano na e sao ele leo lai whawawau. O le ngō na whai ngō ina i le so i Antioka i le taimi. Ese mai le mengo le tangata ua whaatua moni le tua. That is the person e le whesiringia lona taunu unga i le manuia ua tapena i le tua. Amen. Calling yourself a Christian, it's not good enough to save you. Can I say that again, Samoa? Whaife au, tai, calling yourself a Christian, it's not good enough to save you at all. Go through the Bible. But when you become a real believer of the Lord, when you firstly humble yourself before God, then you will become a real soldier for the Lord, a real person for God. Praise the Lord. Violeli, afayo nei, yeah. Faftaya tu moi la tu lo no te talo. Tu sai mal Paul Kalame o na tapena le tu mo Samoa, wow. Mo le malo Samoa. For you to see the fear oil Samoa, it's for you. Wherever you are, whoever you are, it's for you. Hallelujah.
leo se tala inga o se lotu Samoa le tunu pele, o le lofa tu noa sili ese o le tua. It's a matter of fact. So se tangata soifua so se Samoa so kola e mesiaka I kai ma o lava. If you think you don't need this program, hallelujah, you're missing out big time. Ya Elia Faina, we are praying for you. E lofa Yesu ya joy. The more any Samoa if I pay for lo loto e te le mana o mia te le whiwhalongo, the more you need to hear this message o loto walangaina. No matter who you are. Peki kalangonia o whailonga, those are nothing. Pe a le amana ie o Yesu na faa sa tawaina. O te tautala, ma le loto e wha maulalo, o te tautala I le mautinoa e tu sai malupo le tua ngalua le nganga pa ia, o te tautala I le pūlenga na tōma I le tua, o te tautala ai, o te le so o na tautala. Auna ma le loto e wha maulalo Samoa le tunu pele. A o le usitai fo iau I le tua, God will call somebody else. E le ongi ka ngaka le tua I lana whi au ma lana ngaluenga. Hallelujah. Ai au na pe titi ma le loto e wha maulalo e tu sai ma le lofa tu noa. Tau alanga ina le upumonia le tua maola ina. Hallelujah. Ya ona. O walofa le so se Samoa. Hallelujah. E kau ai maa mai. E la yase tali atuai. Sometimes ya pie. O le laiki kele ngā mai whele lei mai. It makes even e a kiri ngoka malosi e tala noa antu le lofa tu noa. E a kiri ngoka le fefe kaukala I le lofa tu noa. Simply, e lo se tala ingo se lotu, if you think o le o au e pilong le kalesia le e anga e se fuele kalesia la, you need to think again. Amen. Hallelujah. You are making a big mistake. Anga le leile tua ia te oe le nei a fiafi maso mo te toi te whalongo I pele nei pol kalame e manu ma lo le upumoni even though wa whai kau fia ma fia pol kalame I lunga o le media. There are some of them, o lofo I tala no ina le lofo le tua, but can I say this? Most of them, just a showcase. Hallelujah. Amen. It's all about showcasing themselves. Hallelujah. So se te ngata e pele mawhatu I lona loto le mena tupu I lunga o le San Paulo e se foi le tautala e se foi fua e le te ngata le nā. Even le tangata yanga leanga, even tangata e whaiwhai atu, na o loa lofa iai. Hallelujah. Pamanuia le tua ia te o Samoa. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. E mana tua le whamtalanga nei whamalo se paulo I le mo morko ni te sfuli ma lama whai wam taupuna e whapea. Iau soe e o tau lo te tele le ri mo le ia lualu lo tau whamalosi ngaluenga le tua mo le lea au noa. Ina o tau loele se me whale au ngā oka. Ma ngai e o le maungal si e o ai kanga kaleus kaka I o le fie e kasi. To any so se ave fe au no matter who you are. So se kei mea ke kōti ngai le maulu na ai te lea mana ia Yesu na whasa tarina. Be very careful. Hallelujah. Sesi whamtalanga. O le te encouraging al tangate e leu sikai. O le te encouraging al kangaka e le lava, le toto, na mali, pe na malingi lungo le satauro to save you. You are teaching Jesus plus something else. Ya le tele o maua wa onga. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Nothing else. Pa mele tangata o le tua e leo sesi foi tala le lei awa iaie wa whaatua tu valeina o tou. Le ale winga o le whamtalanga e la unga ma pese makangi a Yesu Keriso ai koe lakoi ma le mea ngā pese. Pese ka mai hukna ngā ai le whaia le mea lea ai le kausiri sa paki ai le whaia se furua inga ke whao mea le tua e le leo ka ngaka loku ngai whao o ka kouia o se seinga ma o pepeloina le upo le tua. Hallelujah. Samoa tonga talo tau.
To some of you, o lou le malamalama. E alaina e taualangaina le whiau. But to some of you, wa e whaafafonga wa e malamalama, ai ole mana o lou loto i le wha le tonu le na. Si pili whaapala amo, ki nganga i lo le me le kakaunga whai ai sia le mga o le kamau ainga ma le maluali. Ia le mea lai whainga tai, ia tautala i lo le manu e le tautala ia o ai lea le wha le tonu, ma le leu sikai o le tangata, so-called o le perfecta le tua. Ko kele ka kou whapenga, Samoa, ia lofa Yesu ia te oi. E le ai ma se awa onga o se tula fono o le tusipa ia a toa ai mai se le whengainga tuai e toe whapipi i le whaolatanga a toa na soifua mai Yesu e leisianga sala e sau tau ave o no oi mau i lungo le sa tau ro lea o le alu afe tausanga Samoa se awe ke ika whamole mole awe te ita e lofa Yesu ia te oi patanga le nganga le tu e sosoni ia te oi. Hallelujah. Ai a whai e te whiliwhiri e teita. O no ua lofa tu le ia te oi. Hallelujah. E le ai ma se Samoa e ma whaina tau fia, ma polokaina le wheau o le lofa tu nolo tau walangaina. No one. In Jesus' mighty name. Te whafafonga ma te toa e leo se tala inga o se lotu po aiu po whapefo kasau kaika lelo kui whia. No. E whafafonga ma te toa ua na o Yesu na whaasa taroina o le tali leo tātou malava. E uia, o le matau ti o le na whi au. So le e uia e le vi ia le tua i leanga sala tanga te whai. E uia ino le tua i leanga sala. E whemele tuspa ia. O la lava e alofa mai lava le tanga sala ia lave ina. Kau kia ngana mea. Hallelujah. Ia ngā ole le fia, le si fai awali mai tia. Ngā ole le lakua se furua i le faya. Ia. Mafa ma o kengia ma so al feku. Who are we to feku wai ka ngaka e ngā sau Yesu e whasa loto? You, a wauna. You need to hear me very well. Who are we? So se awa onga so se tula fono le whengainga tua ia wa wina wha tula fono e so se tangata soifua e peise I o Yesu ma le mele na tauna whai ina I e ola ai ma e sao ai ma li elo sunga e ese le whavavau e kofu waika koupe a le salamo o le matau tia na le upo le tua and I'm so grateful and I'm so thankful and humble to the Lord. Amen. Mafia fia nge kusi sori. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. E lofa Yesu e te oi Samoa. Samoa le tunu pele. Na oi tangata Israelu o tangata tonuna na ave ye le tua le tula fono. Pel tomenga sa paki se furuai na ave ye le tua fa tonu le tua la tu te foia. Ina ua pupula mato isi fo Israelu lalo le lofa tunoa. Fai maile la to upusole. Le alme tu te wha ono I le tu, le toi wha eo a venga iu o tangata nu o se waliu mai, a le tātou te taofi, ua na o Yesu tātou te olai. Wo oi ka ngaka Israelu. Koe wha malamalama I le nganga o le tua isi Israelu, e koe keu waku le mea. A leo mai sa mo tangata sa mo I tā ua whanaunga to sa, nu ese wha pau fia Israelu, a o ma whetu ai, ma safai nisio a inga. Not knowing, ai lesa la mota tula wa fe au makai kai ta lofa ia te oi. Hallelujah. Ele ulangia le tua. I am talking to those out saying le upo le tua. I am talking to those. Hallelujah. Lo fa filongia ina le upo le tua. Na mo lo wa no te salamo ai. Praise God. No Yesu le tari. If not, mate, e ke le lava kia ko sao le tua, even though le whaia mo oe, le whaia mo au, le whaia mo so stangata soifua. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Se tua ina lofa, se te mai na wha mahoni. Ngā tia lu tātou whatau wā Samoa. So se Samoa mantua nei por kalame lau te talo, momoli atu le whawhitai. Thank you. Praise God. Thank you.
Yo skala ingo se lotu. Whatever you can do to help le por kalame, mo le vi ingo le tua ye fa chafe le manui o le upumoni, do so please. Most importantly, remember us when you pray. Amen. Na tia le fa tauva. Hallelujah. So swani le tua sa moele ya gose milionga. Ile si kamai ai le na. Au loto tangata so le ilalo mai au. Lofa Yesu ya joy. Hallelujah. Tangilo taloto ile lofa iso tato watunu iso tato finga maloma. Ia le li so swani le tua. After ile tua so swani foi le tua finga malo tu lai mai nei. So swani le tua ye fa malam lama fa pula mata i lato. As far as I know, there is never my history na tu la ye se real se toa mo Yesu Keriso e tai Samoa. Al te talo. Olo ye leva no e wo tu la i te minei. Amen. Ya lofa Yesu ya Samoa. Hallelujah. O te lo teimi e ti ngale si Samoa i le si Samoa ono o lou le malamalama. E ke malamalama lo i mei e tutupu. Tala tuspa ia lo ngalue fa lilo ngaluenga ale manu fe ai. Fainga malo ale tia bolo. Fainga malo ale manu fe ai o lo ngalue fa lilo. E na lilo se ia vesea le kalesia. Nga ele fia le ia pai malafa i agele o malama ile mele kupu. O le taua ele fa le chino e fa le nganga. Amen. Ele fa le kingo e fa le nganga. E ua manu maloa ia ile taua le naa. Ona o ia na mo ia lofa mai fa pe ina tatu i lolo na lofa lea o le alu afe te usanga jalu ona fwa ilo na soifua i lungo le sa jalu fai mai lo tamae rea e me ua pise we lea manga ia mai au pe we le manatu mai afe mai atu spa ia na ia tau ave ma tu i lungo le sa jalu tafe mai ai le toto le lofa tu noa to anybody e fa maua lalo. Praise God. Ma fa tua ya teia. Hallelujah. Ele to anybody ave yo ma member of ele kalesia ma le kalesia. It is not a matter of o member if fema fea. O se tashi na fu vai be very careful. Fa pe wa ave yo ma member of ele kalesia ma le kalesia. Nothing. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang leile tua ia te oi. Ya lofa Yesu ya Samoa. Amen. Fa pe ina iloa. Ang men tupu ilungo sa taulu. Fa fitai te la ile tua ilo na lofa Amen. Amen. Hi fu inga yo ka ku Samoa. Ya ka kia lofa kwa ia. Ia leli. Hallelujah. Ya eu no le malam lamo nei to ina mai tino matu tua ala ina sau no fa pe ya ai angale ri o mai o te talinga leo nali mai dia te di o venga o ngai le ri la o venga o ngai se kai o le la oli ya lo fa Yesu ya te o la talina ya te o na te visidi fa pena. Praise the Lord. I think that's all I need to say to you, to anybody. O lo manatu masau noa whapea. E lo fa Yesu ia te oe. O le fatu no le feau, o le fatu no le tuspa ia atoa markenesi o le whalinga, e le i maliu fua Yesu Keriso, na wai mai o na whainga ese, a o na aso i ngata ai, ua awala mai a Yesu Keriso, o ngā le kau whale o leo kau whamakala lea kala i kua le whenga ingatu ai, umangiala ake eva mai kua le whenga ingatu ai, ake le ipa ia le whakua le kuspa ia atoa, so what's the point? I se si whamtalanga se tulau o keika, what a waste, le kemi a kole ke lau ngai. Can I say that again? Praise God. Ole keimilengei. Hallelujah. E fai foi ole ngalue o ngaluenga fai inga al pauri uri. A ole o koe ole keimi ole fe au e maaki. A ole piu ole na. Amen. A to ole na. Praise the Lord, praise the Lord.
E vai si hevi ala upuna la fo Yesu. Pe ia e fai tau mai ia pe na e to sila to to ia. Vai si hevi ala meso. Me lo po Yesu fili. Either you with me or you against me. Ona fa pere o le si samo. Ai ho te le fai ase me le fia ai fua ia pa ia taita. E o taita ta tele ula ta tele ia lo as for kalapu. O kai ka kele ka kele ingu pia o kai ka e kasi alo ka ko olua. Ai a fai o tu Yesu I fa folo langa. E mai mau a ko ale ke me ke fai mai e nga kele le nga me uma. O e malam lama no tau tiole mea. Wa lava lou le amana io Yesu na maliu. A tu e whalau tele, wa lava lou le I wha maulalo mai tau tino o tanga sala le atua wha mangalo lo tanga sala lo uola le nehi moe. O fili a veo Yesu Keriso mari ma whaola lo uolanga feso soani lau savalinga yaso tutoe. That's all you need to say. Mai lo loto e tusai ma le upua le tua. Ke le kaukulia se e memba se loku. Ke le sao se ngo se lotu. Na le suafa o Yesu Keriso le Nasareta. Na le suafa o Yesu Keriso e ke sao ai. Amen. Pia leli. Aleluia o ia le tangata na te langona le. Ne lofa tu no le tua so se kaimi. O ke popole kangaka lua ko ki fa longolongo fakas. E manga o mia fo ia lau valu kalinga le upu le tala no atu hai. Ya, di ia leli. Tate manatu fo ile si kaimi ali matia. Aleluia. E ile si uso a Kerisiano ma kwa u wale mukol ka maloa si uso ma soli. E fo so ma kwa fo le uska kaio kanga. O veku si uso. Ia awone ngalo. Ia o aita tau fa. Ma Yesu le jang sala le pepelo sa foi la unga kuaya ai o mai kuois. Here is Jesus ilona taimi o so fu lungo fonga ele nei e la unga tu ai o mai kuois foi kanga. So o ai la kaika. E foi la o mai ku but it's okay. Amen. I am still praying for you. Hallelujah. It doesn't stop me from preaching the truth. Amen. And I'm still praying for you. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. Ngale akile ngoka fia fusi. Ya ilan tau lo fa pen penamai. Ya lofa Yesu ya tau samole tunu pele. Praise the Lord, praise the Lord. Tongo talo tau. Ele I faya le to sao le tua moso stanga ta soifua. Kau ki si upuna. Either you with me or you against me. Kau kia. Amen. Whianga ke kuai. Attending the service is good. But that doesn't save you at all. O lo awai le sauninga, le tapuainga, o fe le tapuainga, malo. Ai le mawhaina la vei na yoi. Wa na oni awala e mawhai ai o na e whaafafonga. Ai o le whaafafonga foi o na e whai si ma ale o si mele nga. Whaafafonga li whiau o le whesiri, o le ale whiau le te whalongo iai. Tala tuspa ia, e eile Yesu ese, e eile nganga ese, e eile a, tala le lei ese. Na o lai titi mai ia, o lota na manatu tau lo Yesu ia, o Yesu walenga, o le Yesu wanga o kako uma. E na wa o le upo le tua, o iso le ai, e le ai ali. No te whamaula lo i le tua i nā, i tau sanga mwai, o whasi le whaao, no whapupulo ka maka ia tūlanga, sori, e le ai. E o foi so tasiasi pe ini a uso foi Kerisiano, so-called Christians, as I fasoa to le neafiafi. Calling yourself a Christian, that doesn't save you at all. We're not saying ngoang and fighting ngoai. Hallelujah. But when you become a real believer, o le tangata o salamo moni mafatu tua i le tua ala ya Yesu, then sio la le merenga. Le leo la le na le na whalongo loa tala noa i paulo wa ile te me tala noa i peise i kele maua. Aleluia, le tala noa le tanganta e manatu ina ia wha malo si au le tanganta o lai vai tau mawhai, whai mai lola na upu o tele i ako kofu i kai kau kele maua, o le lava kau sa iri. Ai ina ua lata i ona te taimi, whai mai tamaloa le ai, se koe keu oksi mele,
For those e lei nei manatu ke lei mawale ai. Lea ole a o walu, la ua umua ke umua ule pale. O ka koe leo, ka waso leo, ka wau kango si ka koe wamio. A Yesu sa moa, Yesu fai loko e whape, ia se ka koe woa lai lunga, a wai whai a ma fukanga makalangoa ngā ka wunga e se ka poa inga. Sa wai loma le leo le ngā aka loma sa kangi. Nga ia se tato woa i lunga na i lole poe sa o te se, e te sau nolo whape na, e se se whapawau e te, anga iai, pe awhai e te lei salamo ma whatuatua ia Yesu Keriso. Tala tuspa ia, aua nei manatu le te ngata masal salo na te maua se me tasi mai le atua. E mawhainga maua, au mea uma mai kangaka ki alo whai, kangaka lo wainga, al whatwhenga luenga, you name it. A o mea le atua, whameri tala tuspa ia, ke le maua se me kasi, not even a single thing. Pe a e ma salo salo. E lofa Yesu ia joy. Amen. Le malifua, le li faula. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa mole atu nu pele. O te talo, so soani atu, se leo tātou ni se la elu wha mole. E le la ve ingo e ke lo fua ngai kongol ko whasa. Fua i se la elu o iwi na whai kou sauninga e whale lea solo ngā mau fua. E le la ve inga isis ka ngaka soi fua e kasi. Not even a single person will not swap for Yesu Keriso le Nazareta. A e manatu o mea sa whai Israelu o tala tuspa ia, le vau le tua ma Israelu nga wha kaka iai, ua nga o shadows, o le ua o maile mea moni ai oka kou kau wha shadow maile mea. Ngā alu shadow ia le malu kau waso ai ka kou a su ei mea kangaka. In Jesus' name. Sa mo le tunu pele. Tala tuspa ia whamelupo Yesu ki re ka hui ngā mea whamai o lo sa ili ta mai e tapo i le nganga o le nganga e whawai le mea moni. E leo le whamaoni o tala nā tuspa ia tu Samoa le whamaoni. Ai mawhainga e whamaoni ni ngulungo le mea se. O tala tuspa ia i le nganga ma le mea moni, the truth. Talking about Jesus. Amen. Talking about his pure word. O lo o tau alanga ina maua o ina. I le lofa tu noa sitiri ese o le tua. Tau al malama. So soani ia te oe Samoa le atu nubele. Ia lofa Yesu ia te oe maua tato uma. Ne kuria se ilonga ke o le falsanga. Ngai lole ue whaolainga. The moment e ngalua ilanga o le tua, ina ua te talalo lote te whalonga ilana upu. O le temina te whamaulalo ai. Praise the Lord. Hallelujah. Ile vaila kanga kai le malamlama. Fa pesol kanga kanga ele mama. Ai nei roa, ngai whalongo le upu mai whamaulalo mai kalia ia i rumo le tua. Mai lo loto Yesu na maliu. Ai e maliu lola e moe lola ngangi ele ala kai au. Le kau umala kanga kai malamalama ia tio ia ngali. Langai le angal ka malo langai langai ai whai a mio lang ai nei roa. They don't know that very moment inga. E whamaulalo ima e whapea tu Yesu lo wola le nei. Le vai al kanga le kingo. Me ngai fe me kamaloa o le fatu tua ma to te sava vali mau au nai ai le le tino mai o me langa o tenga tau le tino e fua le kingo langa sianga mio me le tua no me le tua e fai mai ke le anga ua sala mo ma fatu tua le sila fanga le tua piua oi i le vai al kanga kai le anga oi na la ina fai mai ha Tau a mio tonuina fuaina wai e leo sou le lei po sou le lei o le lei na tafe mai lungo le sa tau o Keriso. Amen. Wa tātou le lei ai. O ia lava ilona, lava alofa tu noa. Leo ni ngaluenga na nei mita se te ngata e tō tasi. Praise the Lord. Ana tā pena foi le tua ngaluenga le lei. Ia e faa, ila ilo walo foi le tua. Leo se kula fongo. Hallelujah. Vema ya. E leo ni ngaluenga ina nei mita se tasi. Le romana i le efeso na lua. Na saunia foi tātou. E foi ngaluenga le lei. O ngaluenga le lei e vi ia le tua. E ao ngā mole. Tino Keriso. E leo ni ngaluenga. Pingi amai. Ia langa o ngā foi anu mea ngā. Pingi ya. Langa o mako wanga kele. Nga mamafa si a mako mea ngā fai. Ia la ngā koe whai a koe ngā ua e, e uia ele mari uia suru ke minga wa oi, ai au ngā mo e mai a, se kau ngā mea la, so i fua le tua ngā ke sila fia. Amen. Praise the Lord.
Te mana tua se tasi o awhine, ia lau ke le lo foi waka waku ia se wanga ngais kanga ke loa lo tangata whatau waa, ia masi ngei foi piko, se tasi foi o sio wawhine, se awhine foi sa mafuta foi se teimi e whapenala, ia na whautua ia si awhine. Fifike lo makua, nga pongi au kau langa nga pongi, se wharongo i fuile. E toi ana pongi, se whamolmole welo, mafuta o i le tua. Just between you and God. Si vana ngai o se ana pongi ia o se va o lua la te lua mafuta i luma o le tua ma se tangata i pole ainga pole tino ke viso se ana pongi fai whātasi. And then it's okay, but i le va o e ma le tua se awa. Au, kau ala ngai kau lo fai mai ia kusanga awa koe. O le kari nga, o le kari, o le kau. Ia ngaka ia le kau. Ia nga umangi ala ia. Laku le kausanga, ile ia ma se suinga le olanga. Ale alava e whai ale nei mea every single day. If not, maybe twice a week. E lofo Yesu ia te o Samoa. Le atunu bele. E me fo le whafunga Samoa ina ua au le whasoa. Leo se tala ingo se lotu. I leo se vi ingo se te nganta e o meo loa. Wa o ile nganga o le tua. Even le te talo, le foi te whafonga o viso swani e tu lava, le te talo le ta ua te talo le li, e le te talo mo se Samoa. Not for you. Hallelujah. O te talo na wa o Yesu la wali inga, la uisala elu, wa o ila so. Not for you. Praise the Lord. Le ua fwa ile nganga o le tua, fe mai e feso swani, ile teimi te talo i le tua, o le finangalo le tua, lana wa o i le teimi, a le ua ngalua le nganga o le tua, tala noa sa o i le tua i so mana onga. Tala noa sa o i le tua, pe a whaila le ua e, o tanganta ua salamu moni matalia le li ilo wolanga. Talk directly to him. Tala noa sa o i so mana onga, i so whawhika uri, e uke kami mai oma o umange. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. E leo se talo mo se Samoa, ia a whai kere i whalainga, ia pule lao e peki whika kalo i pea. A whai o istangata ua salamo moni matalia le li, ai whai ua whiangi loku nga o molosau ninga, nga iaso whapea kulkai kai po le whaiwhia, ia tātou whai o te talo le li. E leo se talo mo e Samoa, le Samoa le ua mana ia Yesu na whasa te reina. Tā ua i o lo malama. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. I leo se fe au e te le fia mai ai. Ai a fai te fili te le fia ia. O te talo pe mo oi. Ia ai le ngungu el pul kalame te walanga ma o wina le upo le tua. It's not for you. Hallelujah. Praise God. Ke mamlama lo le iu pul kakalo ngai mamlama le. It's not for you. Lea o le alu afe tausanga. Talu na ngata ingal kakalo nga. Did you know that? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Leo e te talo i le tua o lo tama, pe a whapeo oe leo salamomoni matalia Yesu i lo wolanga. Leo e te talo sa o a ava le tamai, e te tala noa i le ngalua o le nganga o le tua, e wha leo lo loto i le tua. Praise God. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ke lea me, so swani a. Even o ia lava o Yesu na whetalai, ai o le tāua le o le vai tonuina, o le upua le tua, o ia lava na whetalai. Ia nao na tala noa tu whalawa jele a. Te whawhafonga niso teimi o au le whasoa. Ia pefo na wa o Yesu ve mai a, aua nei tāua se sio se au. Aua nei tāua se tasio se rapi. O le rapi e siri aku lungo le levo le awa o le tangata pese i ele authority. Not only he also can preach or can teach, but e ele ta ungo le na rapi o le tangata mawalunga. A noble person. Praise the Lord. Me awane ta ua foise si o se tama. E tasi alo tau tama, of course, o le tala tuspa ia. Ai malama le lei tātou, na tāua per amo le tama lau whatua tua. Pupula matau, Paulo whai mailan tau tinonga, malie o apel amo por kalame le tua na amata mai ate a au le whaua winga o au o le tama o le tala le lei. Alko kele yo fai fiawe whakakafa ia o nga sukaku kamare nga, tama le tala lei kamanga, tama na alu te tama hai. Tala tuspa ia. Praise the Lord, praise the Lord. Tāua le tātou malama. Aua kako ki soonga. Sau ngoe me kako kele malama mai. Peke whalongo lo le launga lesi ia.
Praise the Lord. O mei te whaafafonga ai se i tu lou. E tala noa antu e whaavai. So se mea ke visiri ai, e kalango e whaavai. Ka ke le songa kaukala i se mea. Ta te tautala ma le loto e wha maua lalo. Amu ia fo i pēa e fesili o lou ngā lala e te fia malama lama antiri. Ai oso i lunga o le vaalenga o le paupaonga o le fesili e kaulama lama e leise mea o e maua. Hallelujah. Ai le mawhai e suia le pumongia le tua. It will always, the truth will always prevail. Amen. E lofa le nao le tua. Praise the Lord, praise the Lord. Malo le ngosai. Le koe umi kaku, malo le. Ha malo losi. Le uso le tino ke riso le nei aso, malo le fa malo losi. Hallelujah. So se tangata walangona le lofa tu no le nao le tua. So se tangata o ola i lalo le lofa tu no le nao le tua. E ke le ngungu, e ke le ngofo. E ke le ngungu, e ke le ngofo. Yeah. And it's a freedom to love and to serve. And it's not a freedom to abuse. O le saulo tonga, tātou te au auna malo lofai. Amen. E leo te kao saulo konga e pula i alka malo makua ia me whai konga lako e kālesia. Ai fialua e loko yo. Ai fialu foi whailau e kālesia ke aua e whai whiawange yo. E ai, malie e lau sunga. O le lofa o le tua. Au le lofa o le tua tātou te au auna malo lofai. Atala no le au auna, you are submitting under a leadership na tai, ma pena, ma walawina e le tua. Can I say this? Ia li folonga kala kiki ale mene la pa iai. E iai kanga ka ua ka yongisho e kale sia. It's not their calling. Ai ala matato telea o tanganta so-called o whaiwhi au. It's not their calling. One of the reasons wa pese I wa fele ila o ongol kusbaia. Taua lo malamalama I lou, vala awina e se le lima e se le vai. Hallelujah. Na tau tino ama wha manatu man tu stala e peru le natu langa ui lava por kalame le tua ya isolva elu le latu savalinga awa toi wha manatu I lalo le lofa tu noa. Mai o le whaiva le so nga whai es gangaka. And no wonder why, na kalangoa kule no po le tua, kalangoa mai langal mau, langal mea le kalangoa. Langal mau le mai lako vai fiau po lako au loku po lako por. So le si fa mole kasi ale nga faka winga le kalesi o Yesu lo na suafa I lona toto. E pule ia le kalesi. Praise the Lord. Mai ale amakanga, tiklea le mangu malo le kalesi, le na fetala ye Yesu. Sko ingo pekeru E le manu malo faitu to au seoli. Oh, beautiful. E iai ke me ui ele kalesia I fika malu I tau al savalinga awa diglea. O ile kalesia, o le tangata whai maile upa le tua, o e o salamo moni ma faa tua ya Yesu Keriso. Fetala Yesu a o le alu le fio maile nganga pa ia, e sau le nganga pa ia, o le ale mengo o le angsala, o lo le faa tua ya Yesu, o lo le amana ia o Yesu malona maliu. Mo le mautu stale peru whai mai e siri atu, a whai o le oti lei ungo te ngata na soli tu la fono, mo le mawina to lua po to tolu, whai mai a e siri atu le mamafa, o le sala e tau sala ina le tangata ua soli lalo le tua, tau le pa ia ina le totona malingi, upu whai le nganga o le lofa tunoa, le kalango e mea, lalo le lofa tunoa, le kalango e mea I kua le whenga tuai. Amen. Kaukia. Hallelujah. Tala tuspa ia. A toi fia tau amitonuina tangata le tausingo kula fongo. So se kula fongo le whenga tuai, you name it. You read through the Bible, you name it. So ska ngaka koe fia kausia mea ngai whape kau amitonuina, yo pe whapipi I le maliu o Yesu Keriso, e le mewa tupu o le mana ia o Yesu na maliu. Ia ona o ta lofa tu leilo ma ele ngale na iai, ma ele ngale te tau, ti ngā ma I mau, ai le mawhaingo kako play minga le tua I se me kasi. Can I say that again? E le ai se kangaka soifua, e mawhai o nga play minga le tua, pe ai uange lo nga soifua, uma kumalingei soifua nga,
ai se le whaavavau e anga iai. No one can blame le tua. Soifua. Why? Amen. A kalangoe lo na lofa tu noa. O tātou te tauna whioti, tu lou. Tātou na tauna. Tala tu spaia o leoti, o le angasala, o le tongi o le angasala leoti. Ai o le alofa tu noa, o le mea alofa fua I fua ina. Lea ua alofangia I tātou. Na maliula mo so stangata soifua. Ai le o ko making of wha inga oi. Se longa te wha mawalalo mai wha tua ia te ia. Tali tonu tau tino. Ona wha ina le oi. Ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. Ia ola le mane mauti noi le alofa tu no le tua. Maulalo tatu loto I le li. Sa mo le tunu pele alofa Yesu ia te oi. Alofa Yesu ia te oi. O ani asu tutoe, le alofa tu no le tua alofa ngai nei le alofa tau wa. Not only lungo le nei polkalame tu sa ai malo na alofa. Ia maisi foi tutoa o whela valo te tala le tua. E le sisi whea wasiri atu. E le toe whau popoa I ai sesia. Samoa, tu lou, ka koulau fia. Alo sa iri kuspa ia koa pe ia sisi mea koe whau popo iai. Nothing, nothing, nothing. Even though si e tātou mawal tuspa ia tāwal tātou malamalama. Praise the Lord, praise the Lord. Ke lor makau kio I sala elu. Ia alfaftaina I le tua pula wau le tua. No wonder why si whafonga whaman mole. Hallelujah, leo te umi tātou. Nga le paufo I o tangata. Lau whaisaio mlau kusi upu. E ui lava fo I lau whaisaio na lave ina. Ai o to telo latou. E le maliu Yesu, awalawa Yesu lo latou I unga. O le whafanonga. Wow. Even though ele maliu Yesu. Ngau isala elua pifele melenga. Ele teimina fetala ia Yesu geriso e whamangaloina. Le tangata e whaifai a Yesu. O le whaifai le nganga pa ia. E le whamangaloina I le so. E o lava le whavavau. Isala elua pifele melenga. E le o kakou Samoa. Whaife au. A whainga ke launga ai. Ia tono lo le malama lama. Sui ngai lau launga whamolmole. E le o tātou. Se whafonga whamolmole. Wai, o le awalia. A whaifo wa lafo e Yesu lea whetalainga lea saunuanga. Wa sila fia e lea tua. Mai lea matanga. Nau si whengainga lea tua mo la tutama. Abrahamo sawa I lava. Alu lava ka penga le tua le whalatanga. E ui lava whanau mai Yesu le tino. E na ole lunga ole sa taulo. Declare lo le lo fatuno wa matala I so stangata lava. Se whafonga whamolmole. So firstly, o le avanoa, ta pena o si whengai ngai le tua mai salaelu. Manguia isi, kele lau whale kongu. Ka pungi le lofanga o le tua I lau wali lea. Hallelujah, le whapela ua ka pungi completely. Aia, ua whatawaso le tua ma wha o lato loto, nisha to telo I lato, ale ua matala le lofatu noa ya, nu ese ya Samoa. Samoa, ka koa ngu ese se awal fii sala elu malkele lo ngasu ole mea. Amen. Praise the Lord. Whafonga, round 2, kei milonga lua. Levo ka kala levo le lofa tu no le tua ya Samoa po nu ese Samoa I taua nu ese whapapau. Whanaunga to sau noma le tua au noma se whamai moe. Makala le lofa tu noa. Alafu koe moe ma levo ngoi sala eru soli. Ia lewa moa la koa ngoi lua. Koe moe foi. Lea laina tusi paulo vai mai, e leo to iai se iutaia po se eleng iaisa, e le saua ele isala elu fia whainga me wha isala elu kongo le kalesia, no. Ole, e kalesia na wha tau le toto. Amen. Ole whengainga e fau, ole savalinga e fau, ile olanga e fau. Hallelujah, Lord. Ile ola fau, ile ainga fau, ile nu fau lai whakari mai. Hallelujah, Lord. Koe maue fui lava ngoa, e ui alai koe kiki, te ngata Israelu, o loo whamanu e ina i tutonu o le alofa tu noa le te soifua ma wolai, e whemele tuspa ia, umalo le kaimi lea. Hallelujah, le vaenga lona lua lea. Le sauni le tua koe whasanga ia Israelu, pe a whai e uru whale le ato tonu e se, to e whasanga le tua, kaimi longa kolu lea, koe maue fui lava ngoa Israelu. Mai auru whale le ato tonu e se whasanga lo le tua so se isala elu o soifua pe I le taimi e whaolaina le tua isala elu uma I le taimi le na, not at this moment. Au le taimi muli. This moment o le taimi o tātou Samoa.
Se ole ki fi sala eru fa fe kai le tua wa lofongia ka ko. E mai fa soi ka ngaka ya lofa Yesu ma Yesu ale kali. Ele le Yesu fa popo foi ma sisi mea. Sa paki se furuai per tomenga no. E ke fa popo lo sisi mea fresh di wele manga ia ma liwa Yesu. Secondly, that will become a different gospel. Le fa ilo leo ka ula unga nga mea. Ha? Se fa fonga mai fa mole. So kolu le ia kai mi makau kia. Ale tio fa mai Paulo. So le esidi ai sala eru me uma. Nga mua iei le tua, koe kakala le lofa tunoa, koe maua le ngoi sala eru. Le ala uma, a olo no fale la totonu, ese uma ilo malkai ngu ese. Ai koe whasanga foi, koe whasanga ia sala eru. So a wha ma ala le tua loto sala eru. O le mena e whau tua ia sa mua ma whaifi au ia fia sala eru. Se, whasanga o e whawhiawhia le tua as we are, o tatou te ngata sa mua i ta ua, nu ese whapau. A walofangia lo langa. Just as you are, e tu sai male upo le tua, mole vi inga o le tua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Au kako. Sole. Kasi al kako koini. E le ise mea e whapea a misi le pasi momunga e koelu le pasi longa lua. E sia wa onga whapena. Sosoni atu for those wa o inga ngā onga e leo tonu e leo ngatasi matuspaia. O le misi o sikianga e alu le maka o le pelu, of course. O lo iai e alu i lalo le maka o le pelu. Talking to, ka ngaka i sala elu, whai meltala tuspa ia. A o loa, o na toi o sia le tua le whea ngainga ma te ngata i sala elu. I le taimi muli muli, e le toi a o a o le si i sala elu, i le si i sala elu i e ilo le tua. Amen. O le atu toi le tua, lana tula fono, i loto la wali ia. Ke lona makau kia le mea. Hallelujah. Le perfecta o Jeremia. Na mangwa i runga le si mea nga makau kia soli. Fai mai le tua wha amala mana mai i perfecta Jeremia soli. Makau kia. Fai mai o le tua sa iei le temi na peise i na osi whea ngainga i peise i olona to lua i sala elu. Na ia pui pui ai la tau. E fai mai i kamaloa. Inga wa pupula ko maka mai le kaimi muli le lako e tila i le tua mai sala elu. Fai mai ia soli. Po umalo le pui e le kangi al fafingi. Ala pui e le fafingi al kangi. O le ale wingo le famtalanga. O le apele i loto tangata i sala elu lo lato watua. Sa lato le amana ia. Mai na fio mai lo na nuwa le itali on tangata. Fai mai la kupu se me le kupu momua o le a. O le onga kokongo le kange ai sio mia e le fafingi. Loto tangata pe on pupula mata ka kou Samoa. Se wal fi sala elu ma le akinu ka waso. Fia su e leo mema su e mea iska ngaka. Jesus, wana o Yesu na fasata lo ino le tali. O tangata soi fua uma. O fia au moe. Fai fia au sos kai, it's for you. E ke mafau lo we ilose mea. E fa fonga ngipol kala mea e ke mangaku fa maulunga. You have to think again. Lo se vi ingos tangata lo se tala ingos se lotu. O le fia au mo Samoa au. E lofa Yesu ia te oe lama fai ne fiafi fa fitai mo lo temi fa vanoina Samoa le tunu pele like and share le masangi kenen like and share e ia le alu lungo le live fa fu aku si lo sikala ingo se loku o fea lava la tapu e le Samoa as long as le te ola le lofa tu no le now le tua e le se me ko fa pope ko e ai we are praying for you guys man tu mai matu te talo. We are one. Ile lofa tunoa. E whau popolo i eise si mea. Whai mai loma Paulo. Ma tau te le peo to tele. O e wha filongia le upo le tu. I'm not afraid to say that. Ma tau te le peo ko kele o e a. Ngā pepese ia Yesu. Ai wha filongia le upu ngai kako ki pepese ai. E pese i voi le. E wha ola inga. Lau pese ma lau tau tinonga. Ai a. E wha filongia. Lau tali tonunga. Be careful. Be very careful. E lofa Yesu ia te oe. Nga tiolo tātou whatau waa. What's coming? Ya, la kapungi lau kuspaya mai dia. What's coming? Kako kele mawhaia. Le ko sao le tuolo a ngai mai. Kako kele mawhaia. Hallelujah. Le akupu ingi mele kukupu momua. Hallelujah. E le whaia e le tua le tanganta. E tua yelon to sa. Never was, never will be. I honor. O le lofa tu noa ua whaasafua. A whaila le mana ia tanganta. Ta lofa Samoa. Ao ngi ngalu le ka le sia sitianga. Makau kia. Sio kako whainga malo o te talo le na. Sio tātou atunu pele o Samoa.
ono lai fetu si di ma i o lava i paki and all that la lava o ngai kaimi e ke malama lo le mentu pulungo santaulu na lo wa lo fai tangata e o tangata mi o le anga ma tangata e te manato tangata o le levang kaunga o angi unga i ai la lava lo fai ya Yesu fa pe inga ko loa o lona maliu hallelujah hallelujah ia nan tu fa manato tu e rei whai aku Yesu le ai almo mua kongi sala kangakanga ngai anga sala i almo mua le ai nganga sala moa si pangota fa pe inga i lol sala moa pangota o longa whai aku le si ali soli se soli ya awa e uksonga sa ungoa fa pe ngai e ka kaur ka sala le la vovo koe a admit la vanga ia acknowledge la vanga ia o iol kangakanga sala mai e ka kaur ka sala a o leo lo fa sa tau lo fa tasi ma tau e le se me te tau na sala yo ia fa sanga lo fa mai ale ri e mana tua mai au hallelujah salamo fa tua praise the Lord talitonu tautino no ole ola ya te oima ngati o tatu fa te wa samola tunu bele we are nothing wa me lo pepesi sa mo ma pepesi ma fangua o sua fa makai o lava Samoa le tunu pele o te talo e le ai ma se meo mea ngai a vea oi le langi e lofa Yesu ia te oi tala tuspa ia ol makau kia me mai amua me a ye maua ofu wai lava loa ia woko ia wo oi fongo wo oi fale wo o whamani yanga le tua tātou te whawhetaia a wangi a veo se me kaula i lawa ai if you got nothing else na o Yesu na whasata roina i lolo tu amu ia oi whai ke whai mai o kangaka miliongea, o kangaka kamai. Triple doctor lo sila fia. Ai le Yesu lo walanga. Sorry, awe geika, you are nothing. Na o Yesu wale tali. So o se tangata soi fua le lunga le fongai le nei. E lofa le tua, e tu e Samoa, o e ni te ue moia tu na nei. Ma e moia i lava. O e lava inga oe. Na Yesu wale tali o au na wana ni au na faso atu le lofa le tua ta la ia tu le lofa tu no le tua at the end of the day o e fai al filfilinga vi aleli o lo pule na la fo Yesu le Yohanes fulima e fa te tau na Israel wa le pule la fo fa penei to tele filfilia wa una filfilia o to kalango i so e to fulua all right e le avela o onga nai so skanga le kemingai that is just for those o tatou e te whaalongo i le lofa tūnoa ai whai lau filfilinga o e whai al filfilinga pe talia Yesu lau olanga pele ai al te talo o le au ngani o le ai oi atu talia Yesu lau olanga the only answer wana o ia lavo le tali so se whawhitahuli so se avenga so se mai o le alava Samoa wana o Yesu le tali whawhtaimalo teimi whawanoa ang le leila tu e lo loto walu testolu fa oli maiva walu testolu fa oli maiva pole olu fitu ono fa falu o tasi fa pemna mi se soani fa ftai malo temi fa no ina fa ftai tu mo ila tolo man tu ne por kala mi lauta talo te filo ai fo ila salu manai pe au lia le lo fo le tu te tai tu soi fu ma le ola it's an honor to serve the Lord under his grace and his grace alone la fa sta talo ne via filo matu tu fa ftai tele lava thank you so much Father. Thank you so much, Lord. Praise God. Moli lo wanga pa ia leo no. I loto tamau so se Samoa na whafafonga le nefiafi. Lo walofa tu no tama. La whaola tanga atotoa. E le esi tali o le neo langa tama. O na o e lava le tali. Whengau yo ia i lo wanga pa ia. Amen. Wha malama i loto. Sio mate watu no pele o Samoa. Lo anga mai lo to sai le lava ties tangata le fai foi mo tangata. Tanga tale tau tangata o lo soi fu na foi. I lungo le santa lo le pe pelo le sanga sala I o fofonga. E na e tau ave o matu le anga mo matu se uma matu tu I lungo le santa. E tafe mai le toto lo walo fatu no. Le toto le saulo tonga le toto le manu malo. Le toto le manuia. Le iso matu watu nuku Samoa le whanga loina. Iso matu whainga malo i ona taitai. Ona whainga malo tama i ona tangata nuku. Si tiwa alofa ma le whama ulalo whama le mole.
Awa no te talo lo walofa tu noa tamamu si o mātou watu pele. Yo mātou wainga le tino ni woni e masani tama lo walofa tu noa. Au tu awa noa lo walofa tu noa whamona mole tama. Yo mātou ni woni e masani o angaluengo ngalulua e o whea mātou tianga i so se mea ma so se taimi. Si tia atu au tu awa noa lo walofa tu noa tama. Te pulengo le tio e le whangaloina te talo si tiu au lofa. O aolofa tama e whaaloa lo mātou tua. Ie niso ngalulua e le itali o Yesu e marima whaolo i o la tuolanga. You the only answer, Father. Talo masiti atu i o aolofa wha mole lo mātou tua. La wauna foi o lo tiu te male ainga. Leo no aolofa tama. So i fua wauna i ante oe leo noa. Si tia i ate oe mea uma ma le wha maulalo i le whangaloina lo nuo i Israelu i le te talo. Ya ingol fatu tua lau tele so se ngangana so se lanu e o salamo moni ma fatu tua ya te o Yesu. Tono le uso tama. Si tiu au lofa leo noa o ma ola fatu wa amale fanau. Fa fitai tele lo alo fatu no yaso to toa. It's an honor to serve and to live for you under your grace. And your grace alone tama. Le ngata ile so e o lava i le whawawau. Whamanuia i so se Samoa mantua ni por kalame le lātou te talo. So soani e o lo o whapenau na whata waso e ngā luenga whai ina na pōri uri. In Jesus' name, satani mātou te le va lea i au tunga whiti. O e whai ina e whawawau mori mawina le upo le tua. O mātou tali tonu ma whatua tua iai. Tu mau ia te ole vinga ne maso umatama. Au leo no au lo whai lungo lau whanau ne maso uma. Whawhitai. Ala ya Yesu l'faftai. Amen and amen in Jesus' mighty name. Amen. Praise you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Maria pena nai oi ye tuai pamaya tuai le tanto proclame manolo moni pe ona pena na sunga ya pasta titi salpea pa toia tania pa malo pa taila na ona mar patua ne lava proclame so pompa ne proclame na sa mo mo pa tato dia ile lofa maranga le tato tua Pitu minutu mo te ele tu la fulu mori pa mano mal pa ta ye la to ma puto mai lungo le app yo polinga malungo le YouTube channel ya me spo ya kilani manu tu tu o yo tu no mau pero ma puto mai manu ta to tu no le pa ngala to fiele tu asinsina e o lava na yalong pa nau pa petai pa te tere langa lei pa mnianga ma pa ngai lo pa tau ba tau lunga ai se tau tu pa tau ba le o na ya leias pai bai asa ma se mau tau pai ya to lava ya anto liu sa pa pena lava e poto tau tai se le na tu yama pa mangalo le o pa tau ba manu ia ma no longa le nei po au lofa le li maru tia le to soi fua Moa mano longa file mu yona au la vea I mona au pa mano lo tato moa le aso atai au I lona lofa mano nanga lei ia moa lunga pia lona vi inga po yatu ia te ia. Nia lama le vai aso mo la singa pe au dia leanga leo matai ia moa au muli au o ia I le tato po longa. Nia pana yalum pa nau ia o onga pa nia le ni I o tolu mnai Mana tua le ngana no mana tasin soifua e tau mātua mola e teitu. Ia meso o launga ngana faa no alo o uma na tu atu alo ta māmaro tina. Te atu tau mā mai taimi te angai atu ai I lawa o onga. Ia manuia lava le mai aso I le alofa maranga leo lo ta atu atua. Taitu talo tole au ona soifua ma ia manuia.